Үтүө хасадыны. Бүгүн быһа эфиргэ эһиги көрөҕүт биһигини, ол аата ханнык биэриини? Бүгүн биэриини быһа эфиргэ көрөҕүт. Бүгүн чэппиэрдээҕи таһаарыыбытыгар олус интэриэһинэй буолуоҕа дьэ тутуу, өрөмүөн туһунан хайаатар даҕаны биһи бүгүн сырдатыахпыт, араас ыалдьыттар баар буолуохтара уонна сүрүннээн биһиги олорор дьиэ тутуутун, дьиэни атыылаһыы уонна ипотека туһунан буолуоҕа. Билигин республикаҕа олорор дьиэни атыылаһыы, тутуу күүскэ бара турар. Дьэ бу пандемия да көрдөрөрбүтүнэн үгүс киһи отон чааһынай дьиэ тутубут. Отон ити мэханнык эмиэ оннук эн эппитин курдук буолан таҕыста буолла пандемия бириэмэтигэр дьон онно манна барбакка бу олоҕун тупсаран диэххэ буолла. Ди бу ким чааһынай участоктаах дьиэлэрин туттан, ким ремоннанан да ким кыра хайыҥы дьиэтин баанньыгын туттан диэбит курдук. Онтон мин биир бэйэм бу сайын саҥаны арыйдым. Бу шуруповер курдук араас инструменнары кытта доҕордоһон, ону маны дьэ айарым, тутарым таҕыста бу сайын. Ону манытан киһи чааһына дьиэлээх буоллаҕына өрүү үлэлии хамныы сылдьар буолар. Билиҥҥи бириэмэ эпикылы кэрэ аҥаарда дии бэйэлэрэ уһанар, лобизгынан үлэлиир, араас бу бу үчүгэй баҕа оҥоһуктары оҥороннор атыыга таһаараннар да үлэлии сылдьаллар. Онтон холобур эйигин да билэрбитинэн бэйэҥ чааһынай дьыалатын элбэх оҥорбут этиҥ батта. Ити курдук оттон бүгүҥҥү биэриигэ холбонуҥ биһиги быһа сибээскэ эһини кытта хайатыр даҕаны тахсыахпыт. Туох эрэ ыйытыылаах, бэйэҕитигэр тустаах ыйытыылаах буоллаххытына эрийэн кэлээриҥ. Холобура дьэ билигин бастакы ыалдьыппыт биһиэхэ ийэ хапытаалын ипотека туһунан сырдатыаҕа уонна кэпсиэҕэ. Ол курдук оттон быйылгыттан ийэ хапытаала үрдээбитин биһи билэбит, бары билэбит. 2000 Сокковай буолбут. Ону тэҥэ 2020 сыл тохсунньу бастакы күнүттэн бастакы оҕо төрөөһүнэ уонна иитэ ыллахха дьиэ кэргэттэр эмиэ бу суумманы ылар буолулар. Онтон иккис оҕолоругар 105 тыһыынча солкуобайы ылаллар. Уопсай сууммата 600 ити этэн аһарбытын курдук 16 тыһыынча 617 солкуобай тэҥнэһэр. Сертификаты биэрии судургутуйда. Иккис уларыйыы чэрчитинэн сертификаты төрүүр дьиэттэн тахсарга тута ылыахха сөп буолла. Урукку курдук 15 күнүнэн буолбакка, уһаабыта 5 күн иһигэр сертификаты биэрэри быһаарыахтаахтар. Биэрии хаамыыта эмиэ судургутуйда. Урукку курдук сайабылыанньа суруллара ирдэммэт. ЗАГС отделын электроннай порталлара туһанан Биэнсийэ пуондатын оҕо төрөөбүтүн туһунан иһитиннэрдэҕинэ, ол сөп буолар. Үсүһүнэн ийэ хапытаалын бырагыраамата 2026 сыл ахсынньы 31 күнүгэр диэри уһаан биэрдэ. Кырдьык даҕаны дьиэ кэргэттэргэ олус туһааннаах. Онотон ийэ хапытаала эмиэ атын өрүттэргэ эмиэ туһалыыр. Холобура киһи ийэ бу о дьэ бу ачыкыны абытай да абытай. Ийэ холобура биэнсийэҕэ таҕыстаҕына эмиэ кини онно хаалларыныан сөп. Уонна ону таһынан оҕо үөрэххэ киирэригэр эмиэ уурунуохтарын сөп. Ити курдук оттон салгыы биһиги биэриибит устун баран иһэбит. Биһиэхэ ыалдьыттар номнуо отон скайптан өҥүө билиҥҥи ирдэбилинэн скайп нөҥүө бэлэмнэр. Уонна отон студиябытыгар эмиэ олус интэриэһинэй ыалдьыттардаах буолуохпут. Дьэ билигин биһиги студиябытыгар ыҥырыахпыт Матрена Викторовна Анемподистова. Кини биһиэхэ Россияҕа Биэнсийэҕэ пуондатын Саха Республикатын салаатын нэһилиэнньэни кытта үлэ отделын салайааччыта. Үтүө күнүнэн, баһаалыста Дьэ биһиги бу үгүс киһи даҕаны билигин хин биир отун араас информация тахсар дии. Киһи иһин хараҕа бу кулгааҕа үөрэнэн истэн дьаһин бээтигэр иҥэринэр. Онтон холобура бу ийэ хапытаалын туһанан туһаныан баҕалаах дьоннор бу федеральнай программата хайдах үлэлиирий? Бу федеральнай программа 2-тыһыынча сылтан үлэлиир. Ол курдук 2-тыһыынча сылтан хаалаан биһиги республикабытыгар 89 тыһыынча кэриҥэ, 89 тыһыынчаҕа тиийэн эрэбит. Бу дьиэ кэргэттэр бу иккис оҕолорун төрөөннөр, бу сылга дылы иккис оҕоҕо бэриллэр этэ хапытаала, эһиги бартын кэпсээтигит. Онтон онтон биоһон алта тыһыынчата бу именно дьиэни туттууга, дьиэ кэргэн сууматан чөллөй туттаарылар бу саамай табыгастаах диэннэр таланнар дьиэ туттуутугар ыыттылар 56 тыһыынча дьиэ кэргэн. Сүрдээх элбэх сумма бу маны төгүллээн кээһиҥ ити эппит суммаҕытыгар. Төһөлөөх хаччы бу биһиги республикабытыгар олорор дьиэ кэргэттэрэ туттаннар кинилэр олорор условияларын тупсардылар. Сөп. Аха. Күнтэн күн пенсионный фонда бэйэтин услугатын дьоҥҥо табыгастаахтык тиэрдэ сатыыр. Ол курдук, быйылгы кэмҥэ мин бүгүн кэлэн кэпсээри турабын уларыйыы туһунан. Ол курдук, ипотеканан ыллахха өскөтүн Дьиэ кэргэн оҕотун үс сааһын туолуон иннинэ кини ипотеканан эрэ туттар кыахтаах бу хаччытын. Эппитим курдук 2 6 316 тыһыынча кырата суох сумма да. Дьэ бу манна кини ипотекаларыгар бааҥҥа баран, баантан дьэ баран дөкүмүөн хомуйан, договор оҥорсон атыылаһар дьиэтин булан эбэтэр тутта сылдьар тутар дьоннорун кытта договор оҥорсон дьэ мин ипотеканнан туһанабын диэтэҕинэ бу кини бу хаччытын туһанарыгар сибилигин икки сиринэн сүүрбэккэ кини бааҥҥа баран бааҥҥа хомуйбут дөкүмүөнүн биһиэхэ баан ыытар буолла сайабылыанньатын кини биир же биир эрэ сиргэ сылдьан бааҥҥа биэрбит дөкүмүөннэрин ол же урут дөкүмүөннэрин барытын туппутунан пенсионный фондаҕа кэлэн сайабылыанньа биэрэр этэ. Билигин буоллаҕына бу киһиэхэ табыгастаах буоллун диэн кини бааҥҥа хомуйбут дөкүмүөнүн баан барытын олорчу тоҕо диэтэргин бу дөкүмүөн барыта бааҥҥа сытар буоллаҕа дии. Кини бэйэтин личнэй илдьэ сылдьар дөкүмүөнэ буолбатах, ол иһин бу бааннары кытта биһиги сөбүлэһэн сүбэлэҥ түһэристибит. Инньэ гынан республикаҕа баар улахан бааннар бары ити сүбэлэҥҥэ түһэристилэр пенсионный фонданы кытта. Уонна күн бүгүнүгэр биһиги 60 сайабылыанньаны уже туттубут. Болмай эбитте. Отох сүрүн ирдэбиллэр ханныктары бухлор дьиэ туттуон баҕалаах дьоҥҥо? Отун ирдэбил диэн ирдэбилэ диэн уопсайынан элбэх көрүҥэ диэн элбэх ону мин була маннык диэн мин бүгүн бу телевизорынан көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын. Боппуруос наһаа элбэх. Бу аҕыйах кэмҥэ ис-иһигэр киирдэххэ боппуруоһа, нюанса элбэх баҕайы иһэр. Ону буоллаҕына туох дииллэрий? Эн балыксыкка удочканы биэримэ, эн балыгы биэримэ, эн киниэхэ удочканы биэр дииллэр. Балыктырга үөрэт диэн. Ол курдук мин бу телевизорынан көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын. Боппуруос наһаа элбэх. Хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтин хайдах аттарынан дьиэ туттара, хайдах гынан бу олорор условиятын тупсарара эмиэ араас буолар. Ол иһин биһиги саайпытыгар pfrf.ru диэҥҥэ киирэҕит. Уонна бу манна наһаа үчүгэйдик барыта сурулла сылдьар. Өскөтүн эһиги улахан, конечно, сайт. Онно барытын киирэн сразу онно ол ымсыка диэтиҥ да булбат. Манна биһиги сүүрбэттэн 28 услуганы өҥөнү биэрэр бу пенсионный фонда. Киһи төрүөҕүттэн өлүөр дылы кинини илдьэһэйдэр бу поддержкалыыр, өйүүр. Инньэ гынан буоллаҕына бору-борустой үөһэ маннык значок баар лупа дии киһи барыта билэр искать диэн. Ол онно эһиги МСК, строительство, чэ ханнык баҕарар воднай тылларын, билэр тылларын хуруйаллар, наадыйар тылларын онно искать диэн көрдүүбүн диэн баттаатаҕына үчүгэй баҕайытык итиннэ биһиэхэ вопрос-ответы рубрика баар, консультация баар, онно үчүгэй баҕайытык ырылыччы уһурулла сылдьар. Ол иһин бу телевизорынан көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын. Биһиги то бары оскуолаҕа үөрэммит оҕолор быһыытынан бу кулгааҕынан иһиттэхпитинэ наһаа түргэнник ылынабыт. Харахпытынан ааҕардааҕар. Оннук ээ. Ол эрэн мин этиэхпин баҕарабын, эһиги бэйэҕит киэһэ, сарсыарда, эрдэ оҕуста тураҥҥыт да, холобур, кыһалҕа дии хайдах гынаммын хаччын туттаммын мин бу маннык былаан дии бу дьиэ кэргэн былаана ийэ аҕа былаана оҕолорбутун хайдах гынан атахпытыгар туруорабыт хайдах үөрэтэбит хайдах дьиэни уоту туттан олоробут ол иһин дьэ бу манна киһи бэйэтэ толкуйун тобуларыгар дьэ бу сайтка киирэҥҥит баһаалыста Олох ыйытабын да оскуолаҕа кудуханан маннык ыйытыы бар холобур мин Туохтаахпын да, материнскай капиталлаахпын. Эн тутта иликкин да? А мин тутта иликпин миэхэ баар. Ото бу дьиэ туттуохпутун баҕарабыт, онно оҕобут үс сааһын туола илик. Ол туола илик буоллаҕына холобур хорох туохтар ылбаттар диэн. О, хорох туохтар диэн буолбатах, ити дьиэ туттааһыныгар үс сааһа үс сааһын туолбут буолуохтаах диэн. Тоҕо диэтэр ити договор буолбатах эн эйиэхэ сырай бэйэҥ лицевой счеккар түһүөхтээх хаччыта. Ол иһин буоллаҕына эн дьиэҥ учаастага, эн дьиэҥ бэйэҥ ааккар мин туттабын диэн уведомление мин барыта бэйэҥ ааккар буолуохтаах. Матрена Викторовна, биһиэхэ быһа сибээскэ төлөпүөн кэллэ дииллэр, баһаалыста истиэххэйиҥ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ыйытыылааххын да? Ыйытыылаахпын, аха. Аха, чэрэ. Биһи материнский капиталынан дьиэ туттааргын муппут Сөп. Алло. Алло, алло. Иһиллэр аха. Аха, иһиллэр, үчүгэйдик иһиллэр. Үтүө күннэ. Саҥар, саҥар аха. Уонна пенсионный фоҥҥа иккитэ тиийэммит былааҥкыр олордубута киэннэрэ сыыһа буолан төннөн кэлэ тураллар. Онно ким буруйдааҕый? Аха. Бастатан туран, итиннэ пенсионный фонда буруйа суох. Бастатан туран, эһиги дөкүмүөннэри бу дьиэ туттарга туттабын диэн дөкүмүөнү тэппитим курдук, дьиэ кэргэн иһиттэн дьэ туох бар эн хайдах туттуохтааххын былааннаан, онно туох дөкүмүөннэр наадаларын эн ити сайтка киирэҥҥин көрөҥҥүн, хайдах ирдэбиллээх буолуохтаахтарын барытын толоруохтааххын. Ол кэннититтэн, иккиһинэн, пенсионный фондаҕа кэлэр билигин наадата суох. Пенсионнай фондаҕа биһиги сайт нөҥүө электроннай сайабылыанньалабыт. Өссө биир ыйытыы киирдэ, ону баһаалыста истиэххэйиҥ. Алло. Алло. Здраволоро. Здраволоро. Здраво. Манна киитыылаахпын. Бу туохтан эриэбэ хаҥаласта. Сөп. Холобура бу потеря кормильцалар пенсияны дохуот быһыытынан ааҕыллар дуо? Потеря кормильца дохуот быһыытынан ааҕыллар дуо диигин да? Ити буоллаҕына ежемесячнай выплатаҕа эттилэр буолаах ити биир, биир көрүҥ баар буолбута 2018 сылтан оҕо үс сааһын туолуор дылы бу олорор дьиэ кэргэн туох тиийинэн олорор суммата ыйдааҕы суммата икки төгүлү кыайбат буоллаҕына бу материнскай семейный бу ийэ хапытаал иһиттэн кини ый аайы ылан туһаныан сөп диэн сөп. Итин итиннэ били дохуот ааҕарга итикини бу эттэ быһылаах итиннэ барыта киирэр. Туох баар пенсия, хамнас, судаарыстыбаттан кэлэр дохуодуҥ барыта киирэр итиннэ. Араһа тону иттэ быһылаах. Сөп, Матрена Викторовна, олус үчүгэйдик биһиэхэ бу сарсыарда кэлэҥҥин бу киһи буккуллар дии хапытаалыгар ынырык элбэх быраабыла баар, ынырык элбэх уларыйыы күнтэн күн уларыйан иһэр. Дьэ, өссө даҕаны игин инникитин биэриилэргэ ыҥырыахпыт. Дьэ, кырдьык даҕаны ыйытаалар көрөөччүлэртэн ыйытыы олус элбэх. WhatsApp-ка эһиги WhatsApp нүөрбүтэр ыйыттахытына биһи Матрена Викторовна хайатар даҕаны тиэрдиэхпит уонна оттон кэлэр биэриилэргэ ити боппуруостары ыйытыылары барытын мунньан-мунньан бараммыт эмиэ эппиэттиэхпит. Дьэ ити курдук оттон салгыы биһини кытта бииргэ буолуҥ өссө даҕаны интэриэһинэй буолуоҕа биһиэхэ тутуу туһунан, ипотека туһунан эмиэ ыалдьыттар баар Ыалдьыттар баар буолуохтун, онтон эппиппит курдук бэйэлэрэ оҥорон көрдөрүөхтэрэ, онтон кэтэһиҥ. Аҕыйах күнтэнэн көрсүөхпүт. Так, холбонуу бар дииллэр. Ол курдук, дьэ, Айталина Егоровна Толбонова биһиэхэ ипотека туһунан бу эмиэ эмиэ сытыы вопрос була дии. Дьэ, Айталина Айталина Егоровна биһиэхэ сибээскэ тахсар. Аха. Үтүө күнүнэн, Айталина, дьэ, хайдах бу биһиги ипотеканы уонна чэпчэтиилээх ипотеканан туһанан, туһаныы туһунан истээри ипотека агентствотын исписэлииһэ бу Айталина Егоровна эппиттиэҕэ, быйылгы сылга олорор дьиэни атыылаһарга барыта төһө суумалаах иэс бэриллибитий? Бу маҥнайгы ыйытыым. Аха, үтүө сарданан, күндү биэриини көрөөччүлэргэ. Оттон бастакы вопроска эппиттиир буоллахпытына, быйыл уопсайа ипотека жилищная ипотекаҕа уопсайа хүрбэ 1 миллиард холкуобай кредитный договор баттанан турар. Бу суммата ааспыт сыллааҕы сыл кытта тэҥниир буоллахпытына улахан эбит. Ол аата былырыын 16 миллиард холкуобай хаччынан көрүллүбүт ипотекаҕа, то быйыл элбэх. Онтон судаарыстыба өйөбүллээх өссө ханнык программалар бааллар билигин, билиҥҥи туругунан? Аха, оттон аха, бу программа Дальневосточная ипотечная программа олоххо киирбитэ былырыын декабре 2019 года. Бу программанан оттон биһи республикабыт үрдүнэн элбэх эдэр ыал тутунна. Уопсайа 2630 кредитный договор баттанан турар. Уопсай суммата 10 миллиард толкуй. Аты бу нэһилиэнньэҕэ чэпчэтиилээх ипотекабыт да хайдах көрдөйбээтин диэххэ. Төһө туһалааҕын? Киһи холобура икки бырыһыаннаах ипотека буолбутуттан холобура дьиэ аҕыйаата дииллэр. Ити кырдьык то? Уну дьиэ гына түрдээн хаалла дииллэр. Да, аха, бу программа нэһилиэнньэҕэ олох олус туһалаах, табыгастаах буолла диэххэ наада. Бу программа саҕаланыытыттан оттон строительствобут оттон оживись гыныахха диэххэ наада. Спрос элбээтэ, квартиралар олох түргэнник атыыланан бүтэн хааллылар сорох-сорох түгэннэргэ. Уонна оттон. Элбэх квартиралаах, элбэх площадьтаах квартиралар бастатан туран бүттүлэр, спрос элбээтэ. Урукку кэмҥэ ити элбэх хостоох квартира, элбэх элбэх иэннээх квартира барбат этэ дии хоччо-бачча. Билигин олох быдьаһык кудук да. Билигин быдьаһык. Ото холобур бу республика үрдүнэн ылан көрдөххө да бу куорат бу билин хадar куораты кэпсэттибит те. Туох атын бу Мирнэй, Нюрингри курдук идерге. Ото истибиппитинэн холобур онно тутуу Эмиэ бара турар. Бара турар. Онно эмиэ дьиэ тиийбэт те кудук Хамааты эппиттэрэ. кылаллар үһү. Жилищный вопрос оттон аха атын куораттарга эмиэ остро турар дьиэ дьиэлэр игин наһаа тутуллубаттар. Ото холобура ити икки бырыһыаннаах ипотеканан киһи аан бастаан холобура ханна барарый? Ылыан баҕардаҕына. Ханна эһи агентствоҕа дуу, эбэтэр ханна эрэ бааҥҥа дуу? Оттон бу программа бастатан турар эдэр ыал категорияҕа ананар. Ол аата 36-ларыгар дылы хаастаах ыаллар буолаллар, толору, толорута суох да буолуохтарын сөп. Иккис категория дальневосточный гектар сир ылбыт дьоҥҥо эмиэ эмиэ бу программа сөп түбэһэр. Бу программанан туттуоххутуна баҕарар буоллаххытына эһиги бастатан туран бааннарга тиийэҕит. Сүрүн бааннар бары бу программанан үлэлииллэр, заявканы ылаллар. Аха. Оттон бу программанан нөҥүө куорат иһинэн этэр буоллахпына таас дьиэҕэ квартира атыылаһыахха сөп. Эбэтэр земельнай учаастак атыылаһан чааһынай дьиэ туттуохха эмиэ сөп. Э, онно эмиэ гыныахха сөп дии. Ото мин чааһынай дьиэни холобур эмиэ икки бырыһыаннаах ипотека. Оны дальневосточный гектарына сирдээхпин да холобур дии. Ол дальневосточный гектарым сиригэр мен холобур икки бырыһыаннаах ипотеканы ыламмын туттуохпун сөп да. Дальневосточный гектарга аха туттуохха сөп. Өскөтүн сиргит назначениета под индивидуальное жилищное строительство либо ведение подсобного личного хозяйства буоллаҕына. Сөп. Сөп отон холобура ити икки эрэ бырыһыаннаах ипотека буолбатах. Сөп атын программалар ханныктар баалларый? Холобура мин билэрбинэн аха Олус элбэхчи. Бу Сааһыттан социальнай поддержкалаах программалар бааллар. Маны таһынан, холобур, семейная ипотека с господдержкой диэн баар. Бу программа ананар иккиттэн элбэх оҕолоох ыалларга, оҕолоро иккитинчи уонаҕас сылтан төрөөбүт буоллаҕына, на приобретение квартиры на этапе строительства или же ипотеканы рефинансируйдурга, бырыһын ставканы түһэрэргэ эмиэ барса. Өссө льготная ипотека на, на, на новостройки диэн баар. Бу льготная ипотека бырыһыана баара хоҕа алта сылай биир. Уонна ким баҕар ылан сөп бу ипотеканы. Если на этапе строительства атыылаһар буоллахытына, новостройкаттан дьиэлэр буоллахытына. Уонна специальная программа для медицинских работников диэн баар. Года буолар. Ол иһин медработниктар ипотекаларын бырыһыанын төһөрүөхтэрин сөп. Эбэтэр новостройкаттан или вторичный рыноктан дьиэ атыылаһар. Тутунан холоон көрөн этэр буоллахпытына, средний сыанабыт улаат. Лина, эйиэхэ бу сарда скайптан өҥө буоллар биһиэхэ иһитиннэриини олус тоҕоостоох иһитиннэриини эппиэти биэрбиккэр эйиэхэ махтал, күнүҥ ситиһиилээх буоллун. Ити вопростан элбэх киһиттэн туһмут уоннатан интеллигеһэ буолуохтаах дии. Мен мен тон Киһи солото да суох, Сүүрүүтэ көдүүтэ элбэҕи буолла. Докумуон Докумуон хаамай киһи толоруута, итини бартын отон этэргэ дылы грамотно, бартын чолкайдык толорор киһи билэр киһи дьиэхтаах. Дьэ, олтон билигин ити ипотеканы, квартираны да дьон ылар буоллаҕына, тыа сиригэр билигин балаҕан тутталлар. Дьиэ чааһына дьиэни тэҥэ балаҕан туттар дьоннор олус элбэхтэр. Дьиптигин Горнай улууһуттан кэлбит сюжеты көрүөххэйиҥ. Дьяконовтар дьиэ кэргэн тиэргэннэригэр киирээт, харах үөрэр мааны көстүүтэ. Өр сылларга иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааларын быйыл дьэ толорон улахан дьиэ кэргэнинэн халыҥ аймаҕынан сайыҥҥы ылааҥы күннэргэ остуол тула түмсэн ирэ-хоро сэһэргэһэр беседка тутуннулар. Саҥа тутуу сахалыы тыыннаах, аныгылыы көрүүлээх балаҕан быһыылааҕа дьон-сэргэ болҕомтотун ордук тарта. Быйыл дьиҥэ былааммыт хайын сиэммин кытта күрэхтэһиигэ барыахтаатым оҕолорум. Оттон ити коронавирус буолан хаалан дистанционный үлэ дьиэ олоруу буолбутугар оттон олорон хайдах эрэ киһи атаан туттулуйан тэһийэн олоруо вот чэттэ беседка оҥостуохха диэн буолла. Хата өр сыллаах санааҕыт туолан хаалла. Буолан аһаа, үөрүү бөҕөтө. Кэргэним баҕана ата аныгылыы олус мин буоллаҕына балаҕан диэн токуйданан хады балаҕан образный диэн онтон оннук холбоон холбоон иһин уопсай былааҥҥа кэллибит. Олоҕоҥҥо уһанар убайдаахпын Бүөтүр Семенович диэн Платонов. Ол киниэхэ хайаан бараммын дьэ кинини хайытааһын буолла. Дьэ кэлэн манна беседка туттаары гынныбыт каркааһын тутан бер диэн. Ону өтө кини холото суох бэйэтэ эмиэ онно тутунаар тутуунан дьарыгар хайын оттуур диэн ол кэпсэтиһэн хайын дьимин эйэ оттоһо барыам ол оннугар диэн буолла. Дьэ онно кэлэн ол каркааһын бырааппынаан Былаайыктыын ровно бэс ыйын 19 күнүгэр кэргэним төрөөбүт күнүгэр кэлэннэр каркааһын уонна тутан биэрбиттэрэ. Кичэллээх тутуу бүтүннүү буруус маһы майгыннатар матырыйаалынан оҥоһуллубут буолан, лоп-бааччы уурбут-туппут курдук көстүүлээх. Бэл диэтэр, Саха сиригэр суох матырыйаалы Новосибирскай куораттан тиийэ сакаастаан аҕалтарбыттар. Тутуу үйэлээх буоларын туһугар түөрт хос кырааскалаан, лаахтаан, ситэрэн биэрбиттэр. Туттарга үчүгэй туттуохха диэн санаалаатын харамын кытта. Ол иһин буоллаҕына Үчүгэй мас. били быйыл бүтэрэ санаам суох этэ. Быйыл чэ ис өттүн бүтэрэн чэһиил гелы мунньуллан аны кыһын өссө сорох материалын булуохпут диэн ааппыт. Ону буоллаан быйыл ити уолум биир кыра уолум эмиэ уһанарынан дьарыктанар куоракка. Биир уолум буоллаана нефтегазка баахтаах үлэлиир. Кыра уолум ол булан атыылаһан ыытан онтон дьэ хаҕаланан ол быйыл бу оруобунаттан бу күһүн буолуута чэ ити бүттэ нэдиэлэ буолла да бүппүтэ ону инньэ гынаттан биир быйылгы сыал-сорук этэҥҥэ ситтэ диэн уонна тоол үлэлэһэр маннаттан иһин биир бу маны тутууну киһи оҕотоон бартын кыайбат онно табаарыстарым кэлэн көмөлөһөллөр ол дьоннор сороҕор идея этэллэр хайыыллар ну баанньа бу харысхаллары маннык харысхаллары уонна киниэ кэннэ баар харысхаллары баанньаҕа оҥотторбутум фандровка онтуом ол үчүгэй батык хаты биһи баҕабытынан баттан оҥорон биэрбитэ уонна оттон ол бэйэм бу түннүктэрбит наличниктарын түннүктэрбин олордууга күтүөтүм Артем Гавришев куруук кэлэн көмөлөһөр хата адьакай сыһыаннаах буолан бэйэтэ үөрэ-көтө кэлэн интириэгэ өссө маннык кын маннык кын диэн ол идея эдэр дьон уопсайынан идеялара үчүгэй баайбыт ити оннук таҕасыбыт кытта эдэр дьоно кэлэр дьонно идеялары аныгылыы били туоҕа киллэрэллэр ол кэргэним этэригэр инники бэйэм Токкуйум били олох балаҕан балаан курдук оҥорор санаалар. Дьиэлээхтэр санаалара манан эрэ бүппэт. Инникитин тиэргэннэригэр күөссэнэр сир, балаҕан иһигэр көмүлүөк оҥорон ситэрэн биэрэр баҕалаахтар. Саҥа күҥҥэ анаан Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михута. Үтүсү төгүлүтүө күнүнэн билигин дьэ биһиги ити олус үчүгэй устууну көрөн аһардыбыт биирдилээхтэрбит бэлэмнээбит Горнайтан кэлбит устууну көрдүбүт. Билигин биһиги студиябытыгар дьэ манна остуолга буолуохтаахтар да. Тоҕо бачча да инструмент сытар диэн онтон биһи билигин ыалдьыттаахпыт кини ол ыалдьыппыт биһибээтэ оҥорон көрдөрүө кэпсиэ бу инструменнары хайдах талары ханнык бу ханнык инструмены хайдах ньымалаах оҥоруохха сөбүн да Чара, Никита Колодезников Мачитов, биһиэхэ баһаалыста студияҕа киир, ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн. Дьэ, эйигин отон Инстаграм нөҥүө отон дьон бары билэр бу мебель да хакаастыыр дьоннор Никасон диэн сирэйдээххин Инстаграмҥа. Бэйэҥ бу олус үчүгэй маннык оҥоһуктары оҥорор эбиккитти. Аха, сөп. Уонна мин холобура биир бэйэм эйигиттэн манна сүбэ ылаарыбын ыҥырдыбыт. Сөп. Тоҕо диэтэххэ, бу сайын оттон элбэх киһи кэрэ аҥар да буоллун. Үксүн кэрэ аҥар билигин дьэ үнстрүмүөнү эн мин дэсиһэн туттара элбээтэ. Ону манытын эмиэ Инстаграм нөҥүө көрдөххө дьэ араас оһуору бартын түһэрэллэр. ЛДСП-га ди. Аха. Дьэрэ билигин буона биһиги тугу оҥоробут бүгүн? Бүгүн биһи булла туох түргэн үлэни туох оҥорбут. Эт эт кырбастыыр Аха, билигин олус моднай буолла дии. Холобура киһи кыбартыыраҕа даҕаны эко-стиль диэн ина били маннык моднай барыта мастан оҥоһору, оҥоһуллубуту. Төһөнөн чэпчэки, төһөнөн били боростуой көрүҥнээх, оччонон моднай буолла. Ото били туохха аҕалалла дьэ били рестораннарга инки Нырык уһун оломунук тутаннар он иннир урэ. Араас аһылыгы барбалар. Онно то декоративный кудук була була дии холобур. Сәп дьэ биһиэхэ онно аан бастаан оннук маһын урохпутун баара буоллахпытына биһиги бу материалбыт ханнык буолуохтааҕый, туох буолуохтааҕый? То араһаны материал барар. Бэстэн хаалаан дубка тиийэ. Кытаанах буолуохтаах дии. Кини. Кытаанах боруода буолуохтаах. Бастакы суор буола буолар. Аа, бастакы суор. Хим бииртэн аска туттулар буола буолар. Маннык маһы мин строительный маҕаһыыннартан булан ылабын дии. Ылабыт. Сөп. Дьэ, уонна инструменнэрбит ханнык инструменнэр буолуохтаахтарый? Ото бастакы. Аамыстаан тугу туттуохтаахтарый? Бүлэккэ хаалыга бу дрель надо, лобзик, шкуркалыыр. Ону бу туох Шуруповерт. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ маннык инструмент хин биир хайатар даҕаны олоҕор дьаһаҕар туттарыгар хин биир олус наада. Отон хас биирдии ота хоро дьоҥҥо миэхэ холобур маннык ох. Лобиск бар. Бу бу биһиэхэ фреза дии. Бу фреза. Холобура бу маннык муннугун суох гынар, ону ойуу түһэрэр. Ээ, сымнатан биэрэр. Аны билин көдөрөхү буолаха. Чэ, билин оҥорон хаҕылыахха, онно кэпсэтиэхпит. Чэ, бу пока холбуур биэрбити мин көдөрөм бу еще ба трафарет болар була ди. Анан киирэр. Манныгынан туох оҥороллор эбит, маны тутар билин көдөрөм. Хайда оҥорбуттарын көдөрөм. Дәрэ? Аха. Никита бэйэҥ хаһааҥҥыттан саҕалаабыккын? Бу барда. Ээ, бу бар ди. Бу дьэр. Трафареттарын ойута. Бу маннык түһэрэллэр эбит. Бу тугунан түспүтэй бу туоҕа краска да? А, те туох гипсокартон, э, точно, фанера. Ага. Туолунан гипсанан сылаан трафарет. Не? Ага. Өссө маннык гына хабар эбит. Манна биири хаалларан баранда, онньу туш туш туш. Аа, ди, онньу курдук буолуон хөп эбит. Ойоҕум оҥорор ини, дьарыгырар. Маны чугас Бура. көрөр. Краска барыта. Онто бу бу тугуй? Бу бу краска да? Аа, типа это краска. Гипсе ду. Гипсе, ону үрдүнэн маны краска бир. Ээ, сөп. Маннык трафареттары то киһи хантан бар. Аа, тылана да. Сөп. Атутыр уран Дьэ, билигин буллана Уйдатыбыт контурдарын уйдатыбыт. Маны көрдөрүөх Бу мас тутааҕын ди? Аа, тутаа. Удук бастаан бу хаамы кыра эттиин оҥоруппут, маны үүттээн барабыт, бастаан маны үүттээн барабыт дьэ. Улахан хаайык. Маны улахан киһи худуоһунньук наабыга хуох хайыахха сөп, түһэриэххэ сөп. Ханнык баар интернет ситимиттэн трафарет тутулдаан бараныр. Аха, сөп. Ити тугу бу туох этэй биһиэнэ? Дрель. Дрель, аха. Онду биле бу фигурнайын быһарга бу Лобзик була. Киҥэс буолан наада. А, ти быһаҕын кырдьык кырдьык кэпсээн ылыхара, холобур быһаҕар астаах дии. Быһаҕар астаах. Мин биирдэ буоллаҕына бу маннык быһаҕынан буолбакка, бу маннаҕар арыычча хиннигэһэ буоллаҕа дии. Халыҥынан быспытым. Бит декоративнай курдук оҥороор гыммытым. Онтуган билде. А, тимир онно маска уратылаах буолла дии. Холобур, мен ону оттон билбэххэ бастыкылааһыным буоллаҕа дии. Мен оҥороорум бу кытыытын барытын булуох хайата хайтаран диэххэ сөп буолла дии. Харбынньахтаах буолан тахсыбыта дии. Аа, маннык Сөп, сөп. Тонна уолаттартан маннык улассаммын Фреза. Фрезаны Ааларын биэрбит. Ааларын биэрбит. Сөп. Никита бэйэҥ хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный бу маннык уопсайынан уопсайга хаһан кэлбиккиний? Кыра оҕо эрдэхпиттэн. Аха, оҥоро-оҥоро кэпсиэххэ дии. Кыра оҕо эрдэхпиттэн уона бу билибин. Аха. Били бас. Ити Никалларын бараммыт, дьөлөн бараммыт, Дьөлөн баран. Айта маннык тыаһы биир буолуохтаах. Тутан биэрэр отон бэйэҥ специальный остуоллаах буллаан дии. Дьэ, аха. Бу маннык Бу Ээ, сөп, сөп. Дьэ, мин хаҥа бирдим ээ. Бу маннык дрелинэн дьөлөн баран лобзиккын киллэрэр эбиккин дии. Бу көрүҥ эрэ кыргыттар эмиэ бэйэҕит бу Никита хүбэтинэн боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Оннотон лобзигы туттарга хэрэхтээх, бу маннык ачыкылаах буолуохтааххыт, быыла киирэр дии киһи хараҕар. Уонна тугун быһаҕын. Быһаҕа хинньигэс буолуон наада маны фигурнай быһарга, так көнөнү быһарга эмис болар. Чэ, маны быһан кэбиһиэххэйик. Дальше быһан иһиэххэ. Бахте. Күүһүн кэнэ түгэтэтэр эти. Ону бу тохтайм скоро. Тонна, чэ буоллун. Чэ буоллун. Чэ ити курдук оттон ханаабыт түспэт, салгыы оттон биэрии кэмниттэн хайаатардаҕын эмиэ биһиги уларытаммыт, быһан биэрэхпит. Чэ бу техникатын көдөрдөҕүн диэ уопсайынан. Аха, билигин буоллаҕына бу фрезатын маны тэҥниирин көрдөрөр. Мин олох итини наһаа интириэһиргиибин. Усан бу фреза улахана эмиэ бар бата, били установка ууран туран маннык оҥорор ди. Ман тутахтаах улахан. Бу олай киһи бииритинэн тутар. Кромочный диэн буолар. Маны кыра мелкайга үшүө. Ага. Бу маны хайдах тутабыный? Бу маны бу сирень маны сыраан. Бу подчинение манна сыраан. Доверяйдыгым да миэхэ. Кайдан холбубунуй? Бу тухта бу. Бу маны туттуран хөптө техникада. Бу тутаан маннык. Подчинение маны сыраан. Ага. Бу сирень манна. Бу маннык да. Сэрэ? Холбатым. Маннык. Бастаан тейтебит. Иннигилан баран дьиэ мебелин барытын инник кытыытын барытын оҥорон иһиэххин. Уа, көрүҥ, бу маннык эбитти бу фреза диэн. Өссө араас оһуордар барыта бааллар дии, бу насадкатыттан тутулуктаах. Ити улаханнык хаһар эмиэ баара Аха. Сөп. Уонна биһиэхэ шлифовка. Шкурка надо. Э, шкурка. Ага. Маны ламан холба маны бу же шкуркалах. Ага. Ора маны баттаман. Ото холба маны улахана эмиэ бар баты. Биле жене хайырды. Бу съемде маны то липучкалах. Сыгаран баран. Ага. Сөп. Онутун кэргэҥҥин кытта эмиэ бу бэйэҕит кэргэнин краскалыыр эбит, боҥоһуктаргын. Ага. Бу бу холобура бу посвящение оҥорбута бу балясыналар атыланалар де маҥҥа ону холобура бу быһан бараҥҥын маны Никита реклама кэнтэн биһиги биирибитин кэс бартын истиэхпит. биһиэхэ Никита манна сүбэ ама бөҕөтө биэрэр. Мин бэйэм дьэ манна чугаһаа кыратык. Аха, олус манна дьэ олох ыытыам хуоҕа диэн да. Көрүҥ эрэ бу. Бу манныгы мин оҥорон турардаахпын сөп. Бу кирилиэскэ туттуллар балясина диэн дии. Аха. Онтон бу аллараа өттүн мин хайдах оҥоруохпун сөбүй? Бу. Бу суону бээтин киэнэ дии холбуу сылдьар. Аха, то бу өссө бу бэйэбит маны хайааммыт токарнайдан эбэн биэриппит. Ээ. Бу токарный станок диэн. Бээтин да бу маны холобура бу фреза үлэтэ. Аха. Квадракка. Бу маннык бу пилинае туттуннубут чи. Вот эти фрезанын дүлүлү голубзин дүлүмү кырдык талаан наада буолла. Хайдахтан ыллың даҕаны тон оҥорон киирэн барбаккын. Или олох опыт Оту талаан диэн буолбатах, киһи били опыта диэн буола мин санаабар. Элбэхтэн оҥороххун. Элбэхтэн оҥорон элбэхтэ элбэх инструмени алдьатан элбэх маһы бараан диэбит курдук да. Сөп. Аха, уонна бу холобура трафареттар тустарынан. Бу трафарет холобура мин түһэриэхпин баҕарар буоллахпына составын составыгар туох-туох баар буолуохтааҕый? О, инне туох штукатурка бар обычно. Ээ, дьиэҕэ били истиэнэ хыбыыр штукатуркабыт диэ. Гипсэ бассак ду? Барара. Гипсэ состава төһө буолуохтааҕый? Тугу тугу кытта буккуйабытый? Главное туох сүөгэй курдук хойуу буолуҥна. Аха. Бастаан маннык холобура Бу маны үрдүө ууран бараҥҥын кыбыыгын шпателин оны ылан ылан кэбиһэр. Трафарика. Ача боростой туунан гипсенен оҥорон кэбиһэр. Гипсенен оҥорон Ой, штукатурка. Мен өссө маны маны быспыттар дуу бэйэлэрэ хайдах. Миэхэ аха идея киирдэ. Дьэ кыдьыктаҕаны били трафаретынан крас красканы красканан түһэрэр этим һэ. Билигин буолана мин боробулаан көрөр эппин гипсэ түһэрэн. Не объемный болар. Ото элбэҕи оҥоро буолар Ото мен холобур айттан ник оҥорор буоллаххына мен холобур маннык гынар этим биле. Бу маннык уурар этим оскуолаҕа сылдьан. Маннык гыныма биле зубная щетка бар батта. Краска маннык гына фырк фырк. Оннук эме урут эме Сөп, оннотон туох үлэлэрдээххиний Никита бэйэҥ эмиэ кылгастык кэпсээрэ. Тугу оҥорорго сөбүлүүгүнүй? Үксүн маанан оҥоробун. Мас мас вечный болар, үйэлээх. Холобура, дьон төһө тугу ордук хакастыр эбитий? Дьон үксүн үксүн билин кэнники реставрация киирдэ. Тиэргэ мебеллэрин. Оо, көрүҥ ол массыына былыргы массыына дии? Хаппаҕан этэрим реставрацияны туттара. Устуллар. Обивкатын эбэлэрин, эһэлэрин мебеллэрин Хөргүтэллэр. Үйэ уһатан биэрэллэр. Үксүн орон акаастыыллар. Прихожайга шкаф. Остуол, остолоппос иин оҥоттороллор эбит. Бу маннык шкатулкалар бу ким диэн ааттаах бу эти улахан шкатулка? Ким болар? Комод. Комод диэн буолар. Инник билигин оттон элбэх киһи акаастыы буолуохтаах. Биһи то биһир аатта ми хаһан акаастыы сылдьып билинник. Ээ, улахан Улахан аһа. Киһи атах олорон атах кэтэр еген. Дьиэ кэргэнтэн бile көлүөнэттэн көлүөнэҕэ хаалан иһэр үйэлээх болар буллаа дьэ. Сөп Никита бу хасырда кэлэн биһиэхэ дьэ туһалаах сүбэ, хаһаайкалар даҕаны, хаһаайыттар даҕаны сүбэ тон бу экран нөҥүө ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит эйиэхэ махтал. Дьэ суус таһааран бу хасырдабытын сэргэхситтиҥ. Ити курдук оттон Никиталын өссө даҕаны Никитин биһиги ыҥырыахпыт биэриибитигэр. Онтон билигин буоллаҕына быһа холбону Бүлүү улууһуттан Өкүндү нэһилиэгиттэн Ульяна, Николай Ивановтар скайп нөҥүө холбонуохтара оннуттан Дьиэ тутта сылдьалар Чэпчэтиилээх ипотеканы кинилэр дьиэ тутта сылдьаллар ол туһунан тэсиһилик артык кэпсиэхтэрэ. Бэйэлэрин опыттарыттан үллэстиэхтэрэ. Тара. Ааха, тын сибээспит билигин холбомото кыайан диэн үөһэттэн этэллэр. Намы кытта холбонуохпут билигин дьэ эмиэ онно дьиэ тутуута дьэ үлэ-хамнас бөҕө буола сылдьаллар эбит. Виталий Евсеев биһиэхэ сибээскэ тахсар. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Дорооборун. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Виталий, эн бу бэйэҥ туппут дьиэҥ да кэннигэр? Бу биһи бэйэбит туппут дьиэбит турар аҕыс таҕыстаах, икки алталаах пристройдаах. Аха. Вот. Акылаата уллаҕына ленточный акылаат буолар. Аха. Онно стенатын маһа уллаҕына уон аҕыстаах, уон аҕыста уон аҕыстаах. Алты метрлээх уһуна. Аха. Чүй улахан дьиэ болар. Дьэ төһөр туттугутуй? Боттон срога уллаҕына ыйы кыйбат. Үс неделя курдук буолла. Үс неделя дьэ. Ый кэриҥэ. Мөр түгүнүк туталар эбит. Уонна туох ыарахаттары көрүстүгүт, бу дьэ хаҥа туттуон баҕалаах дьоннорго эһиги тугу сүбэлиэтигитий? Оттон билигин булаан дальневосточная ипотеканан устунан дьоннор үлэлиир дьаллар икки бырыһынахха. Онно улаҕана саҥа программа буолан дуу хайдах дуу бааннар хаччыны ыыталлара уонна оттон били документацияны бэрэбиэркэлииллэрэ уһун баай буолар. Икки үс ыйгалы уһур. Ото баҕар элбэх туох баарыттан буолуо да. Заявка. Заявка баар буоларыттан, оттон баар не бытааран хаалан эмиэ буоллаҕа дии. Ол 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 туох биричиинэ эмиэ баара буолуо яһаным. Дьэ аан бастаан эһиги ханна тиийбиккитий? Холобура, бу дьиэ туттуоххутун баҕардыгыт уонна документация өттүнэн чэбиллэн турар эһиги бааҥҥа тиийэҕит. Онтон бу холобура эрдэттэн опыт опытта ох булаан дии иһин биир. Холобура, кимтэн эрэ сүбэ ылбытыҥ буолуо, ис өттүн хайдах былааннаабыккытый, игин ону баһаалыста кылгастык Истибиккит кэпсээрэ. буолуо хантан эрэ Проегын этэҕитта. Ото проегын аха. Проегын даҕаны тугусан үлэтин, ипотека туһунан. А, хэп, оттон дьоннор оттон клиеннэр дом килигинэн киирэннэр бээлэрэ заявка орааллар. Или улаана бааҥҥа бээтигэр тиэннэр заявка биэрэхтэрин сөп. Ол кэнтэн бастакы хардыытыгар одобрение ыллахтарына подрядчик буланнар көрдөөннөр биһитин кытта договордааллар. Холобура, подрядчигы кытта. Ол кэнниттэн эмиэ договордар илдьэ бааҥҥа илдьэллэр. Ол үһүс хардыыта онно банк полностью барытын договоры бэрэбиэркэлээн, бу проегын көрөн, сметатын көрөн, баран үһүс одобрениета буллаҕына, харчы хамнаатаҕына, дьиэни тутан саҕалыыр. Сатан элбэх үгүс киһинтэн интэриэһиргээбитэ улуу дьиэтин дии. Мен оҕото дьиэҕэ маннык чугастан маннык көрдөрөн ити фундаменын, ити хайдах оҥорбуккутун, иһин таһын. Так, бу бетонный фундамент диэн буолар, хэп? Бетонный фундамена буллаҕына биир этээстээх дьиэҕэ стандартынан 4 сантиметр үрдүктээх буолар, кэтитэ буоллаҕына 30 сантиметр буолар. Хэп? Уонна буллаҕына бу эргиирэ холобура 1, 2, 3, 4, 5 биир этээстээххэ если фундамена бетонный буоллаҕына 10 эргиир буолар. 10 эргиир да? Оттон икки этээстээх буолар түгэнигэр фундамена уларыйар буолар кырдык дии. Фундамена уллаҕына аха кэтирээн биэрэр. Түөрдүн түөрдүн түөрдүҥҥэ улар. Сөп. Холобура. Буруһун уон аҕыстаах да дьиэ Бу буруһа уон аҕыс уон аҕыстаах. Бастыгыттан үһүс торколу булар. Брус аха качествода. Дьиэ үрдүгэ уллаҕына 2 метр 18 болар. Онно эти көрөргө курдук крышатыгар, ол түннүгэр, наличнигар тиийэ барытын оҥоробут. Вот эти брус атлаһаҕа те брус атлаһаҕа тиже тутааһыҥытыгар де оно то тиэҥит эти качествотын суордун хайдах талаҕытай? Оттон хоро эти материал атылыыр дьоннор көрдөрөн таллараллар. Ол оннуттан олору кытта көрөҕүн бэйэн. Бэйэн тиийэн көрөҕүн. Холобура уже иһин таһын, брус көнөтүн игин. Аха. Онтон булаан куһаан, мөлтөх хаачыстыбалаах булааннартан төптөрү төннөрө хаһар. Онтон мас хаачыстыбатын билиигэ бу холобура туттуон баҕалаах дьоҥҥо эн тугу сүбэлиэҥ этэй, хайдах хаачыстыбаны кинилэр талыахтарын сөбүй хаачыстыбалаах бруһу? Туох ирдэбиллэр баалларый? Оттоосенан саха сиригэр бастыгыттан үһүс суоркалы кэлэр сөп. Мас. Онно улаана оттон талаларыгар буллаҕына били бу туоруттан көрөллөр. Били мас хорох мастар булааны өр баайытаннар эрийэ барбыт буолааччы. Ээ, сөп сөп. Ол ол тутууга оттон били проблема диэн буолла. Проблема алар була. Ону эриллэр диэн маһынан тутарга эйдээх оҕостулар. Ол иһин буллаҕына хара маннайгыттан бурууһу баран таларгытыгар маннык туораттан ура көрүөххүтүн наада. Көнөтүн, туоратын диэн курдук. Отон эмиэ үчүгдүк көрөр буолуохха наада дьолох. Бар буллаҕына. Аха, аха. Ол иһин буллаҕына специалистер баалар буллаах олора. Ол иһин буллаҕына били клиент бэйэтэ үүрбэт. Подрядчиктар буллаҕына бэйэлэрэ бараннар ол иһин били бэйэлэрэ билэллэр була хандан мас үчүгүйүн, хандан мас барарын. Ол иһин Ото-хото оннук точнайдык ыйытар буоллахха ди бу биир этээстээх дьиэни тутаргар төһөл баҕата махаллын штукатынан таахтаххына. Төһө то или кубунан ааҕыллар. Оннуттан мен интириэһиргиирим диэн бары да интириэһиргииллэрэ буолуо, сыаната төһө буоларый? Биир куба. Аха. Биир куб мас мас булаана 5 штука киирэр. 6 метрлээх, 10 10 астаах. Биир кубка. Онтуойбут була билигин 15-тен 17 тыһыынча ыһыаны үрдээн турар. Холобура бу билигин үрдээбит эбит материал аха материал кэлиитэ бары тура аҕыйыыр. Ол иһин буллаҕына үрдүүр. Очо маннык вопрос толук дьиэ туттун баҕалаах дьоҥҥо диэбит курдук. Ханнык дьыл бириэмэтигэр массыыната арыыччы кыратык намтыырый? Или намтаабат буолу? Отон кини били билбэтэ буолуо мин санаабар. Уһуннук көрдөөбүтэ Көрдөөбүтэ буолуо. Баар хаас көрөн көрбүтэ, ону күһүн кэлэн көрбүтэ олох атын-атын сыана буолуон сөп буоллаа. Дьэрэ. Аха, ол иһин били саҥа завоз кэлиитигэр бу май ый бүтэһигэр уонна июнь ый саҕаланыытыгар саҥа завозтар буоллар. Ол онно били холобура 15 тыһыынча былаане. Не? 15 тыһыынчаны оҥордулар, ыһынан тураллар. Уонна бу билигин бу сентябрь, октябрь диэки дьэ хаамыы үрдүүр кэмэ. Ол иһин буллаҕына эрдэттэн хамнанан сайын туттар быдан барыстаах буолар. Манна эмиэ гыныахпын сөп буолар. Хаас олох борош да баратына тылаһан бараммын, кэтэһэн-кэтэһэн бараммын, эмиэ хаччы мунньамман күһүн кэлэн тутта эһиэхпин сөп буолла дии. Тон эһиилигэр диэбит. Оттон оттон маһы эрдэ ылар эмиэ кутталлаах. Ол эдэргин буллаҕына маһы маһы дьиэҕэр аҕалан сытырдаххына эрийэ баран хаалар. Сөп. Мас өр сытар өр сытар эмиэ туох кутталлаах оҥостолор. Ол иһин сразу кэллигит, материалы аҕаллыбыт, тутан саҕалыыбыт. Отун Виталий холобура ити үөһэ таһаараргытыгар эһиэхэ туох ньыма баарый холобура үрдээн үрдээн иһэр дии холобура дьиэ. Онно Аха. Оттон сорох сорох дьоннор ити краны тутталлар, һэ? Билин били бэйэтэ таһаарар краны тутталлар. Онтон була сорох дьоннор стропаннан икки икки өттүттэн уолтар таһаараллар бээлэрэ. Хас буолан туттугутуй? Хайа баар үрдүккэ. Хас буолан туттугут? Бригадаҕа биир биир мастер баар, уонна үс плотник. Түөрт киһи бригада бар буолар. Түөрт киһи буолаҥҥыт эһи биир ый кэриҥэ тутан бүтэрдигит. Онтон ис өттүгэр хас хостооҕуй? Ис өттүн да. Аха. Хас хостооҕуй? Ис өттүгэр бу бу дьиэ холобура икки хостоох маама маамалара баабаларын хоһо уонна оҕолор хосторо уонна улаҕана зал уонна кухня совмещенный бииргэ туолар. Ото те тугу Уонна санузеллаах. Этин ыйтаарыгымыт уонна санузел оҥорогутугар отон септиккытын хайдах оҥордугутуй, хайдах таллыгытый, онотон санузелыттан мас дьэ оҥорор эмиэ да ыарахаттардаах буолла. Оннук бөҕө буол. Билигин сельский дом иин диэн ити тыа сиригэр эмиэ санузел киирэрэ эмиэ тон бар буллаҕа дии. Аха, ити хайдаҕай? Аха. Ити дальневосточный ипотека ирдэбилигэр барыта киириэхтээх. Холобура, система система отоплениета, благоустройствота, электрификацията барыта баар буолуохтаах. Холобура, киһи кэллэ даҕаны хараады киирдэ да олорор курдук. Ото под ключ тем буолар буолар, Сөп, Виталий, аха, бу биһиэхэ сибээскэ тахсан эмиэ бэйэҥ сүбэҕин-амаҕын биэрбиккэр, дьэ, саҥа туттуон баҕалаах дьоннор бэйэлэрэ баҕа санаа киирбитэ буолуо. Дьэ, Киирэн бөҕө буолуо, онно миэхэ баҕа санаа киирбит. Киһи киһиттэн үөрэнэр, киһи киһиттэн онтон тобулар, онон эйиэхэ махтал. Махтал буолуохтун улахан. Дьиэҕитигэр киирэҥҥит үөрүү-көтүү аргыстаах, аргыстаах дьиэҕит өр эһиэхэ хулуспалаатын диэн. Малааһыҥҥа тото энергичник аастын, элбэх ыччаттардаах, отон үөрэ үөрэ оттон үөрэ-көтө диэбит буоллаа дии, барыта этэҥҥэ буоллун. Сөп. Аха, ити курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибитин өссө даҕаны салгыы ыытыабыт. Салгыы биһиэхэ олус интэриэһинэй бу дьэ краска биһиэхэ остуолбутугар тоҕуоруһа муһуннулар краскалар. Салгыы тон дьэ улахан иэннээх дьиэни биһиги краскаларбытыгар хайдах талабытый ол туһунан кэпсиэхпит. Отто бу холобур туохпут да кыраасканы дьэ тутааһыҥҥа туохха те холо дьиэни тутан бараҥҥын холобур кырааска диэн биир эмиэ сүрүн боппуруос буолла былыргылыы ыллыҥ даҕанаттан ээ билигин лаахтыбыт диэн бараҥҥыт Сөп. Оннук э, кыдьык улахан иэннээх дьиэни били краскалырга киһи мунаахсыйар биһиэхэ билигин Николай Тагров ону сиһилии кэпсиэҕэ. Аха, дьэ Николай, эн бу холобура бэйэҥ хайдах хүбэлииҥиний? Холобура бу көрдүбүтчэ улахан иэннээх дьиэни дьоннор хайатыр даҕаны бурус дьиэни харыстыыллар, ардахтан, бу хаартан биһиги тем более диэби курдук биһиги тымныттан били төгүрүччү краскалааһына типа адыр аа иннан иһэн көрдөххүнэ били үчүгэй бат краскаламыт дьиэ баа булааччылар дии ол туһунан онте раз бу ти скайп скайпытыгар эппиэттээн кэбиһэхэ ти скайптан тэбэххэ инник дьиэни оттон хайдах краскалыыбыт уонна ханнык Николай Бастатан туран дьиэни краскалыыр хаһан баар фасадтан хаалыыллар. Фасадка улааны биһиэхэ маннык антисептик пропитка диэн краскалар бааллар. Бу бааллар. Бу дьэрде. Антисептик пропитка. Ону онон сотун кутун иннитинэ эбэһээт грунтовкалыахха наада. Тоҕо диэтэр буоллааны грунтовка мас бастакы защитатын биэрэр. Сытыйарыттан, тэллэйтэн, түүнүктэн. Онтон буоллаана бу антисептик пропитката буоллаана кини ууттан, хаартан, күн уотуттан били мас хараарбат диэн көмүскүүр. Очо холбуу бииргэ дьэн хөптө бу холобура харыстыыр антисептик грунтовка курдук буолуон хөптө кини. Кини грунтовка буоллаана туспа барыахтаах. Хотон бараҥҥыт 12 час. Инна хаһан баар били тугун технологиятын соблюдайдахха наада. Ордук үйэлээхтик турарын кэнэ. Отон хаамай сөптөөхтүк чахайыха. Төһө өр специалист быһытына этаҕым. Төһө өр кини куруохтааҕый. Олорда жыл туругуттан эме тутулуктааҕы була да. Жыл туругуттан. Онто халлаантан тутулуктаах. Атын аха күннээх күҥҥэ дуу. 23 градуска кини 12 час курар. Онто техническай спецификациятыттан Холобура, бу кини убаҕаста? Кини боллаана наһаа оннук убаас буолбатах, хойуу уу курдук убаас буолбатах. Онно антисептик буолла икки араастаах буолар. Кроющий диэн бар, то есть мас текстуратын бүтүннүү бүрүйэн кээһэр, краска курдук бүрүйэр. Онно буолла лиссирующий диэн бар. Лиссирующий буоллаана мас текстуратын хаалларар. Оннугу буоллаана биһи хаҥа дьиэлэргэ сүбэлиибит. Тоҕо диэтэргэ били хаҥа дьиэ тутулуннаана усааткалыыр дии. Бастакы үс сылын онур күүскэ усааткалыыр. Ону атын красканан краскалаатахтана кинилэр ол краскалар хоҥнон хаалыахтарын сөп. Хайдан хоҥнон хаалыахтарын сөп. Онтон ОСБ диэн материалга бассар да? ОСБ диэн материалга өлүт маска бартыгар бассар. Бартыгар диэн. Маска бартыгар бассар. Ону ОСБны дьоннор туунан хөбүлүүллэр. Маннык кроющийынан мас текстуратын хаалларбытын гына бүтүннүү бүрүйэр гына. Аа, сөп сөп. Дьиҥинэн манна мас баар эбит олор хотон көрөйөппүттии хайдах кини хытарын. Ону ин бартын бэйэҕит эмиэ быһааран биэрэҕит Ону ин бартын биһи быһааран биэрэбит. Сөп. Онтон холобура ол кэнниттэн биһиги краскалыахпытын баҕарабыт дьиэбитин. Атын бу эмиэ аҕалбыккын аҕай дии. Дьиэ иһинде. Дьиэ иһин аха бу муоста Аты бу антисептик пропитка улаан туохтаах дьүһүннэнэр. Дьүһүннэнэр. Любой дьүһүнү билигин биһиэхэ улаана алта калировочный аппараттаахпыт. Ону любой баарбыт дьүһүҥҥүтүн оҥорон биэрэбит. Каталогынан любой дьүһүнү талаат, онон уже дьүһүннэр. Атара маннык кыныкпын баарым. Бу хоттум баты же. Мен оны биле ан уна түннүк тухтара баалар же. Наличниктара. Олор уйан хотобор холобур. Олору эми бэт хайдах баарыгытына хотоппун. Бу дүтүөр хотоппун хөптө жейт. Бу дүтүнэн да. Абду маннык буолан хөппө. Краскалан барам, хайдара бастан сөбүлээн сөбүлээн барамны хайан халым дете уларытар эппин диэмин. Ото ол кэнниттэн маскыт уже усадкалан бүппүтүн кэннэ бил хатан бүппүтүн кэннэ уже эмалинан краскалыаххытын хэп для наружных работ диэннэр баллар. Именно для наружных работ диэн то диэтэр кини тымныыттан хайдыбат онно били отслаивайса буолбат. Онто холобура ыллыҥ даҕаны маннык краска бар да холобура ыллыҥ даҕаны биирдэ хотон кээһэн. Кини харыстыыр даҕаны, кини бартын үчүгэй баайты көрүҥнээх тоҥорор оннук бар да. Оннук краскалар оннук краскалар баллар кэнэн баран кинилэр химмир тугунан эрэ хайыр буоллаххыт тугу эрэ хүтэрэҕит оннукка хаһан баар бартын аннык отдельно хайыр буоллаххына ордук үйэлээх буолар. Онтон барыта бартын биир краска хименнэр оҥордохторуна кини ну өр турбат. Ото холобур маннык дьэ дьиэ тутунубут сөп. Кылы дьиэ тутунум. Туттан барам ото краскалыхым бар, оны мен булаҕын ото биле боростойдук буолбакка маннык арыча кыһыллыгын хоҕус өҥүнэн да. Вот кып-кыһыл буота арыча туох диэн буоларый? Кытархай. Кытархай хоҕус өҥүнэн краскалыхым бар, оны кытыытын маҕанынан это биле харах хөбүлүүрүн кудук диэбит буолла дии. Онно була холобур Ыллым даҕаны просто ону кыһыл красканы хоттохпуна дии. Ол үрдүнэн эмаллаан кэстэхпинэ. Оннуктар буолла. Да. Это бу именно мас дьиэ фасадыгар диэн краскалар диэн бу антисептик пропитка диэн краска курдук маһа дьүһүннүүр. Кини хайдах баар дьүһүҥҥүтүн баарбыккытынан оҥороҕут. Онтон ол үрдүтүнэн эмаль эмалынан барыырга диэн кини кроющий буолар буолар полностью мас текстуратын хабар. Оннукка уже бу маннык кроющий антисептик бассар. Ото холуой да тыаҕа олорор дьонно дьиэ ити хаам ото күһүн буоллаҕына отон муоста краската диэн ыттараллар. Дьонно бу тэрийэр строительнайтан бараҥы муоста красканы Оннук эбилигин хаама дьэ билигин оҕолорун устудьуон оҕолорун эмиэ дьэ эмалле биһиэхэ лаахталан ыытыҥ диэн буолар. Ону хайдах талалларый холобура? Онно то биле маннык Түгэнник сыта хоох. Билигин сыта хоох. Онно то биле эргэрбит муостаны то холо биле хайдах маннык үчүгдүк реставрациялаама үчүгдүк ырастаан ырастаан барамын хаҥаттан ыраас гыналаахтыырбар. Хаҥат муостаны хайыырга уллаана били тууттан эмиэ тутултаах. Туунан эрдэ краскалыы дьуккатый. Хаҥардыаххытын баар буоллаххына бартын шкуркалыаххытын эп. Били маһыгар дылы. Трустан диэбит курдук. Онтон ол үрдүтүнэн уже баар быккытына хотуоххутун арыынан сотуохха хэп, лаҕытыахха хэп или специальный моста краската диэннэр бааллар. Оннон красканан биһиэххитин сөп. Билигин өссө ол лаахтары уоллааны колеровкалыахха хэп, ол красканы любой дьүһүн оҥорон биэрэллэр. Үйэ харды да ити хыттаҕа диэн барыта уларыйан уларыйан айах ылынан хайдах паар буолу а то маннык паара ыһар бире колер куд э аппараттар аппарат маннык туулам кутан барамын олох ыһыңар хэбин ону те бална да Ол оннук төһө туохтааҕый төһө барыстааҕый Онтон оннук аппараттар сүүстэн таххата иһин буолаллар. Ото холобур боростой кии кэйин улбат. Мин кистен ото холобур боростой арай тугар бенник нинен жары жарыгырар жарыгар кии. Ото холобур мен кистет лахан бармыты бэм хотобун се. Оны кине он валигынан оны кистенен банны валигынан хоту кыды хәме дыгар хаттарда ди. Хаста ту Онто ылнигинен ылдың онно бу банны куду үдүккө турарыңыттан начас буллайды. Үдүрәң Оннук оннук кыныкка Же обычный же тахан оннук краска. Хепче билигин лак тугун хайакка хеп уратытын. Лах элбэх парастардах. Же егер боллана палубный дем бар, яхтный дем бар, для стен дем бар, паркетный дем бар. Это грунтовка. Боллана для паркета и полов сытахохтар. Билин боллана сытахох краскалар элбэхтер. Кинилэр буолан на водной основе оҥоһуллаллар. Онтон онтон чэһин эттэххинэ билиҥҥи аныгы сыттаах да краскалар былыргы курдук оннук сыта Оскуолаҕа барыгар таҥаска краска иҥэн хаалбыт диэбит Оннук боба була. Ото хаамый хаамый үчүгэй палубный уонна яхтный диэн лаахтар. Кинилэр буолла хаамый прочныйдар. Холобура бу палубнай буоллааны дьиэ иһигэр дааны, дьиэ таһыгар дааны барар. Быһыдьа. Аха, боростой лааҕынан таһырдьа тэрээһэҕитин иин хоттоххутуна били хайдан хоҥнон хаалар хаалан сөп Ити кычыктааны тымныы холобура мин сайыҥҥы аха сайыҥҥы дьиэ дии кини туохтаҕын оһоҕо хоох отоплениета хоох олох хайыҥҥы дьиэ онно холобура мин муостатын хотуохпун баара булахпына лаахтаатым чахайын лаахтаатым онтон кыһын ол онтугам хайдан хаалбат да Ону хайдах быһаарабын мен холобура? Онтон оннук били дачаларга им боллаана для внутренних и наружных работ тен лаахтар бассаллар. Тоҕо диэтэр били именно для наружных тем боллаана киһи доруобуйатыгар бортулаах буолуохтарын сөп. Дьиэһигэр тутуннаххына. Онтон именно для, для внутренних работ боллаана кини тымныыны тулуйбат, күн отын таныйын харыстаабат. Оччоҕуна мин лаах таларбар для внутренних тени таларбын өйдөөн ылыахтааҕа эппин дии. Кини хайдыан сөп диэн. Тостор буллаҕа дии. Лаах диэн это туох диэ? Это индиэтим да. Били хайыр таас буллаҕа дии. Таас таас оҥорор. Ото холобур лаах бээр ахса глянцевый уонна матовай диэн. Аха, ол буллааны степень блеска диэн аттаналар. Дьоннор били хайдах баарарыттан. Кинилэр кылабачыйары баҕараллар дуу илин били наһаа кылабачыйбат мостан мостан наһаа матовай. Шелковисто матовай диэннэр бааллар. Матовай бааллар. Туга те ара мебель краскалыым да. Онно холобура мен манна красканан краскаланар ду краскаламмат. Мебель краскалыырга улана эмаль диннер баллар. Именно универсальный эмаль дьиэ иһигэр да дьиэ таһыгар даан бараллар. Бу оннук бантлак диэн бар. Кинилэр буллана эме били тухтар калируйнумайдар. Блин, любой красканы калируйдулар. Мебели дьиэ иһигэр да дьиэ таһыгар даан инник именно били этэргэр билэн түннүгү туунан краскалыыбын диэбитин дьиэ таһыгар ол онтуктарга им бассар бу мебелин краскалыыбын бэйэм интэриэһиргиир боппуруоспун ыйытыам валик үшөйду кисте үшөйду то смотря туунан. Ото холобур хайдах талан. Мен ардыгар ыллахпына хороҕо били грубай баата хоттоххуна били краска краска били туга хаалан хаалар. Кисте хуолар. Кисте хуолар. Дьоно хоту сүтэрэ хатаат иҥэн астан маннык хотома онтон өссө маннык гынаҕын онтон өссө маннык. Хос хос сот хот сот. Ол краскаттан тутулуктаах да эбэтэр кистеттен да? Краскаттан да кистеттен Иккиэннэриттэн тутулуктаах. Үчүгэй кистэлээхтэр кистэлээх буоллаххына ол кистэлэр били баттахтара туттуктара түһэ сылдьыба маннык маннык холобур ылан бараммын маннык имэрийэн көрөм буолла дии кистени натуральный хайдах быһарам холобур натуральный ботох кытаанах паа буолан онтон натуральный хамнаас буола диэн онно киһи онтон тыытан көрөн били натуральный буоллаана киһи то өйдөнөр бу онтон искусственный дьиинэн ордук үчүгэй натуральный даҕар то диэтэр кини били түүтэйин түһэ сылдьыбат уонна киистэ буолан хаалларбат. Никита отон биһиэхэ Никитин даҕаны бу киистэ аны киистэ аҕалаҥын биһиэхэ бу көрүҥүн кэпсиэххин сөп сөп. Дьэ холобура мин линолеум хотуохпун баҕарым. Линолеумҥа баар дылаах. Линолеумҥа да. Линолеуму линолеум туга хымнаас буоллаа дии. Кини материала материала хымнаас үлэһин линолеуму лаахтыыр не рекомендуют сидяхха. Грунтовка. Бу булааны арый да хойуу хоҕус эбит. Сөп. Николай, өссө бэйэҥ тугу хүбэлиэҥ этэй бу краска хаҥарды дьиэ туттубут дьоҥҥо, краска тылыан баҕарар дьоҥҥо? Онтон бастатан туран хаһан баар технологиятын соблюдайды соблюдайдыахха наада. Суруллубутун Срогун. Срогун көрүөххэ наада уонна тоҥо сылдьыбыт тоҥо сылдьыбатах дуу диэн. Тоҥо сылдьыбыт буоллаҕа маннык туох курдук буолар, суорак курдук буолар краска. Тоҥо сылдьыбыта биһиэхэ Ээ, арба. Аха, оннук краска. Оннук красканы уже кэйин туттубаккын. Кини бээтин свойствотун сүтэрэр, онно уже туһата суох буолар. Онно туттарга хаһан баар инструкциятын ааҕыахха наада. Николай, Махтал эйиэхэ, олус үчүгэй биһиэхэ тон инникитин даҕаны сүбэлэр, амалар. Биһиги тон реклама кэнниттэн хайаатар даҕаны көрсүөхпүт. Өссө даҕаны интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолан иһиэхтэрэ. Үтүө күнүнэн бүгүн биэриигэ чэппиэрдээҕи таһаарыыга эһигини уруйдуубут айхаллыыбыт. Биһи бүгүн өрөмүөн уонна дьиэ тутуута, ипотека. Ипотека икки бырыһаннаах дальневосточный бара таба киирдэ диолог. Ол туһунан сиһилии кэпсээтии быһылаах оттон. Кэпсэттибит. Билигин аайы биһиэхэ Николай Красканы талааһын туһунан эмиэ олус үчүгэйдик кэпсээтэ. Дьэ элбэх хаҥаны биллим. Холобура киһи улахан иэннээх дьиэҕэ хайдах красканы талыан сөбүй, дьиэ иһигэр хайдах талыан сөбүй, таһырдьа... Таһырдьааҥҥыны да хайдах талыаххын дьиэ иһинэҕитин. Биһи ороһун билбэт этип буол дьиэ иһинэ тахына да. Сөп, билигин бу WhatsApp нөҥүө эмиэ ыйытыы бөҕөтө киирбит, эмиэ тиһэммит Николайга тиэрдиэхпит, онон инникитин эпииргэ эмиэ таһаарыахпыт. Хас чэппиэр аайы биһиэхэ өрүмүн, араас бу тутуу, иис-уус туһунан таһаарыы тахсар буолуоҕа. Дьэ манна эһи бэйэҕит эмиэ дьоруой буолуоххутун баарар буоллаххытына биһиэхэ почтаҕа, оннотон WhatsApp ситимигэр эмиэ хайаапка ыытыаххытын сөп. Уонна инникитин холобура Почтаҕын аҕына дии. Аха, партнердарбыт буолуоххутун баарар буоллаххытына рекламный отдел Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания рекламнай отделыгар эмиэ эрийэн кэлээриҥ. 42 00 88 нүөмэргэ. Интириэһирги сүбүдэтиэхпин баҕарам интириэһирги вопростарын сурун ол вопростары көрөн бараммыт биһи таныска эфиргэ таһааран ырытыахпыт. Салгыы биһиэхэ биир идэлээхпит Евгения Арианова быһа сибээскэ тахсыаҕа. Кини тыа сирин кэлим сайдыыта диэн государственнай программа чэрчитэн Николай Илларионовичтыын кэпсэтиэҕэ. Николай Илларионович тыа сирин кэлим сайдыытынан отделын салайааччыта. Дьэ бу хайдах гынан тыа сирин кэлим сайдыытын туһунан сиһилии Евгения Арианова кэпсиэҕэ. Евгения үтүө Ибэскэ бааргын да? Күнүнэн Айта Максим күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ бүгүн биһи тыа бу устар бөлөхпүт тыа хаһаайыстыбатын тыа сирин кэлин сайдыыта судаарственнай программа туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ кэпсиэҕэ тыа хаһаайыстыбатын министерствотын тыа сирин кэлин сайдыытын отделын салайааччыта Николай Илларионович Тарабукин. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, Николай Илларионович, дьэ бу программа хас сыллаахтан үлэлиири уонна дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ төһө киһи туһанна? Так, оттон уопсайынан бу комплексное развитие сельских территорий диэн былырын 2019 сылга разработкатын хаҕаламмыта. Онно биһиги 2019 сылынан кэккэ мероприятияларга оттон ылсан үлэлээппит. Бу программа оттон республика уонна Россия үрдүтүнэн 2020 сылтан үлэтин хаалаата. Дьэ бу чэпчэтиилээх кредит хас көрүҥэ баарый уонна ханныктарый? Чэпчэтиилээх кредит бүгүҥҥү күн туругунан үс баара биллэр. Онтон маҥнайгытынан сельская ипотека, чэ льготная сельская ипотека диэн, иккиһинэн потребительскай кредит уонна үсүһүнэн туох Тыа сиригэр үлэлиир юрлицоларга анаан оттон чэпчэтиилээх кредит эмиэ баар. Аха, уонна дьэ бу бырыһыана төһө буоларый? Так, сельская ипотека бырыһыана биһиэхэ республикабытыгар билиҥҥи туругунан үс бырыһыаҥҥа дылы үлэлиир. Онтон холобура получатель страховкаланнаҕына икки ыла сэттэ бырыһыаҥҥа дылы түһэр. Ону таһынан биһи бэйэбит республикабыт өттүттэн эмиэ возмещение көрөн олоробут биир бырыһыаннаах ставкаҕа. Ол холобура, ол биир бырыһыаннаах ставканы холобур Россельхозбанк бу күҥҥэ ылыммакка олорор. Ону дальше кини бу сыл бүтүүтэ ылыннаҕына дьоннор икки бырыһыаҥҥа дылы ылар кыахтаахтар. Онтон страховкаланар түгэннэригэр биир сылы сэттэ бырыһыаҥҥа дылы ылар. Аха. Онтон дьэ бу страховка ирдэнэр дуу? Страховка чааһынай киһиэхэ обязательно ирдэнэр, только ол онно кинилэр страховката суох хайатахтан заявить гыннахтарына онно кинилэр үс бырыһыаҥҥа дылар кыахтаахтар билиҥҥи туругунан. Онтон страховкаланнахтарына икки ыла сэттэҕэ дылы оттон бырыһыаннара түһэр. Сөп. Онтон дьэ бу чэпчэтиилээх кредиппит кээмэйэ төһө буоларый уонна саастартан игин тутулуктаах дуо холобура? Оттон быһаччы эттэххэ, манна саастарыттан уже тутулуга суох диэн. Тоҕо диэтэргин, тыа сиригэр гражданин дьиэ туттуон баҕардаҕына или атыылаһыан баҕардаҕына манна хүлбэ биир сааһыттан 65 сааһыгар дылы олохтоох киһи ото заявление биэриэн сөп. Так, максимальный кини биэрэр суммата 5 миллиоҥҥа дылы, уонна оттон кини бу 5 миллиону хүлбэ 5 сыл иһигэр оттон төлүөхтээх. Сөп. Онтон дьэ бу ылбыт харчыларын ханнык көрүҥнэргэ туһаналлар кинилэр? Оттон бу онно вторичный уонна первичный рынок диэн баар уопсайынан. Ол онно первичный рынокка именно саҥа тутуллубут мэндиэмэннээх дьиэҕэ ылаллара көрүллэр. Онтон вторичный рынок диэн уже эрдэ тутуллан дьонтон атыылаһыахтарын эмиэ сөп. Хэп, онтон дьэ бу чэпчэтиилээх кредиты ылар дьоннортон ханнык докумуоннар ирдэнэллэрий? Манна оттон кинилэр син биир заявление биэрэллэр, уонна оттон банк бэйэтэ эмиэ туспа ирдэбиллээх ыллаа дии. Ол онтуотунан эмиэ докуменнары биэрэллэр. Ону таһынан бааҥҥа бу манна дьиэ туттар түгэннэригэр ол онно эмиэ кинилэр туспа туох отбор оҥорбуттара. Ол отборго оттон билиҥҥи күн туругунан 32 тутуу тэрилтэтэ пока баар. Хэп. Аны былаадьа бу бастакы тон били первоначальный взнос нуччалыы баллади бастакы төлөбүрдэрэ төһө бырыһыан буоларый? Бастакы төлөбүрдэрэ 90 бырыһыан буолар. Онтон ордугун оттон уже льготный тугунан процентная ставканы уже төлөспүтүнэн киирэн бараллар былаадьа. Атын чэпчэтиилээх ипотекалартан туох уратылаах буоларый бу программа туга? Ото уопсайынан бу Россияҕа Дальневосточная ипотека диэн билиҥҥи бар. Билигин бар. Икки бырыһыаннаах. Икки бырыһыаннаах. Ол дальневосточная ипотека үксүн Сбербанк дьарыктанар. Онтон биһиги бу сельская ипотекабытар Арсельхозбанк төллөһөр. Ол дальневосточная ипотека биһи льготная ипотекабытыттан уратыта диэн тыа сирин олохтоохторо оттон возраһыттан тутулуга суох бары ылыахтарын сөп. Онтон дальневосточная ипотекаҕа именно оттон эдэр эрэ ыаллар ылаллар. Оннук э, 36-тыгар Уонна кинилэргэ онно первичный рынокка эрэ ылар кыахтаахтар, саҥа тутуллубут дьиэҕэ. Ону хомойуох иһин бу улуустарга саҥа тутуллубут дьиэ диэн айа суох буллаҕа. Аха. Барыта дьэ бу төһө улуус хабылыннаный? Барыта холбоон. Улуустарынан ылан көрдөххө. Онтон бүгүҥҥү туругунан оттон эмиэ хомойуох иһин Россельхозбаан филиала улуустарга барыларыгар кэриэтэ баар буолбатах. Ону үгүстэрэ оттон бу центральнай улуустарга баар. Онно ыарахаттары көрсөллөр бу Сунтаар эҥэр улуустара, нэһилиэктэрэ. Онно бара сылдьан биһиги оттон хаста даҕаны кэпсэтэ сылдьыбыппыт уонна арктическай улуустарга онно эмиэ ыарахаттар бааллар. Аха, онтон дьэ бу кэтэх ыал дьиэтин туттарыгар оттон тустаах тэрилтэ, били лицензиялаах тэрилтэ туттар буоллаа. Дьэ бу маннык тэрилтэлэр иһин бааллар буоллаҕа дии, төһөлөрүй, хастарый? Оттон бүгүҥҥү күн туругунан 32 тэрилтэ баар. Кинилэр оттон аккредитацияларын Москваҕа сылдьаллар. Ону оттон ол отборун Москва оттон бүгүҥҥү күн туругунан биллэрэ илик. Ол биллэрэр түгэнигэр оттон биһиги атыылаһыыга эрэ буолбакка, тутууга эмиэ барыа этибит. Сөп. Дьэ бу Николай Ларионович сиһилии кэпсээнин иһин махтанабыт, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Айта Максим. Эйиэхэ махтал, иһитиннэрииҥ иһин дьэ дьон көрөөччү туһааннаах бэйэлэрэ сүбэ ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Онтон холобура дьэ билигин дьиэ тутуута эн быйыл сайын бэйэҥ эмиэ дьиэ туттубут эбиккин дии? Оттон мин бэйэм туттуохпун баҕарбытым эрээри оттон бу эмиэ туох туох өҥөтүнэн туһаннахпыт дии тутааччылар өҥөлөрүнэн. Онтон холобур онно Хайдах эбитий тутааччы өҥөнөн туһанар? Оттон бэйэтэ эмиэ туохтардаах диэххэ нюанстардаах. Нюанстардаах буолар холобур онно наһаа иһирдьэ киирбэппин диир курдук. Оттон холобур мин билэ саныахпар сайыҥҥы дьиэ буолан билэ бэйэм туга баҕа санаа дьиэтэ буолла дии. Мен билэ туризмы ник скандинавскай тугун өрүк хөбүлүүбүн холобур дии оннук айылҕатын истиили. Ол иһин маннык туох туттабытым. Ээ, ураһа курдук. Ураһа курдук, маннык шалаш курдук. Эти бар дети. Туххана бар этэй супка любига бар дим. Аны көрөн баран мани шей бай жеби патты. Онтон ис өттө хайдагай? Ис өттө буолла маннык киирдэххинэ иккис этээстээх, но иккис этээх оннук туох веранда курдук аҥаара эрэ бар. Ол онно онно оруон эрэ турар буолар. Киһи тахан утуйар эрэ. Ээ, Оны кирдиэстээх, оны таллараа тон биле туох этэ. Онтон оһоҕо ин оччоҕуна хуох хайыҥы дьиэ. Хайыҥы дьиэ буолла дьиэ холобур онтон кэлин оттон эбэн сабан туох бириэмэтэ кэллээ туох холобур киһи толору дьиэ тутулла ди газ. Онто холобура ити биригээдэни наймылаһыы диэн эмиэ бэйэтэ туспа бириэмэни ньиэрбэни хиирдии бартын контроллуохха наада буолуо. Онтон холобура онтон киһи шүү биригээдэни таллаҕын онтон улаханы кыһаллыбат буоллаҕа диэтин эрэбиллээх тугуллаҕын онтон Туох өтө туохпунан техмар өтө холобур краскабытын иин көрдүбүт батыйы барытын көрдүбүт дьиэ тутааһынын көрдүбүт хайдах ипотеканы тан икки бырыһаннаах ипотеканы ылан туталларын көрдүбүт батыйы ол кэтэ туох ханаа киирэр эйиэхэ бэҕэр ылан туттан кэбиһиэхпин баҕарабын дуу диэн хайдах туу Оннук ханаа киирэр. Киирэр диэ олох. Олох киһи били стимул ылар интен. Дьэ бу биһиги биэриибит нөҥүө эһиги бэйэҕит эмиэ мунаахсыйа дьарыйтыгытыгар хайаатар даҕаны тон бэйэҕит туһанан. Оннук санаа киирбит буолуохтаах диэн эрэнэбит. Дьэ билигин реставратордар уоннатын эргэни саҥардыы Это кырты хайым диэн. Урут механик реставратор диэн музейга эрэ көрөр ханыыр эбит. Музей кэрэ бар. Реставратор бу былыгы дьон оҥоро дьоннор или ханна эрэ памятник оҥоро дьон. Ото билигин холо биһиэбитигэр реставратор диэн эмиэ тот бэйэбитигэр бар бу эбит холобу кыра маннык алдьаммыт туохта былыргы эт алдьаммыт буолуот былыргы туохтарбытын дии эргэрбит бу хос эбээлэрбит оннук туох оҥоһуктара шкатулкалара дии онуктары билин реставрациялы буолбуттар ол курдук биһэ билин скайпка холбонуоҕа Саргылана Фролова кини дьиэтин дьэ тупсаҕайдык оҥорон бэйэтэ бу эргэрбит эбэтэр туттууттан буотан тахсыбыт маллары хөргүтэн олус үчүгэйдик оҥосто сылдьар эбит. Саргылана, связька баргын да? Үтүө күнүнэн. Барбын, аха, үтүө күнүнэн. Саргылана, эн бэйэҥ бу хайдах хаҕаламмыта эйиэхэ? Бу дьиэни оҥоруу, тупсарыы, хана? Онтон мин кыра эрдэхпиттэн төрөппүттэрбин кытта эмиэ ону-маны илиибинэн уһунар этим. Мебель олоппостору кырааскалаан. Ата дьиэ үлэтэ элбэх буоллаҕа дии. Аны ийэм онно аҕам творческайдар бэйэлэрэ. Араас рукоделие илиинэн оҥорор көрүҥүн барытын оҥороллорун били хаҥаттан хаҥаны билэллэрин сөбүлүүллэр. Ол иһин бэйэм эмиэ оннук туохтаахпын. Онтон бу икки сыллааҕыта бэйэм квартираламмытым. Ол иһин били хин киһи квартираланан бэйэтин оҥостон, бэйэтэ баҕарарынан мебель хайыан баҕарар, но эргэ мебели интириэһиргиир буолбутум. Сөп, Саргылана, кыратык телефонуҥ маннык хайыыр эбит, хамсыыр эбит сөп. Ону аха иккилигинэн тутар, эбэтэр кини билигин көрдөрүөхтээх дьиэтин. Сөп. Саргылана, бастаан дьэ туохтан хаҕаламмытай? Ханнык тугар тупсарыыгыттан ону көрдөрүөҥ да баһаалыста. То бастаан олоппостортон хаҕалымта кыраттан. Ону бастаан, конечно, опыт индиан хуоҕата ол иһин бастакы туохтарым краскалара алдьанан хаалбыттара. Ону хомойбокко билигин уже хаҥаттан хаҥа билигин материал наһаа элбэх үчүгэй баҕайы маҕаһыыҥҥа киһи баҕарбытынан арааһы киһи этэргэ дылы таларыгар уже ыарырҕатар. Аха. Дьэрэ көрөххөр олоппоспутун. Бастаан Бу маннык сэбиэскэй олоппоһу хаҥардыбытым. Ону краската түһэн бу саас хаҥаттан иккистээн оҥорбутум. Оттон маннык ыйытабын да, холобур, реставратор диэн үөрэх буолбатта. Холобур, дии. Анал үөрэх буолбатта. Аны хайдах инник ханааттан, дьэ маннык тиэн кэлин инник туохха дии. Инник Онтон билигин уопсайынан уопсай тренд диэн бар дии инникке. Хаҥардыыга араас краскалар бааллар. меловой краска, крафтовые краски, краски для мебели диэн опсайынан наһаа сайдан турар билигин ол иһин онон интернет нөҥүө инстаграмынан көрөн онно манна хаһан бэйэм мин бэйэм хайыыбын интириэһиргээн үөрэммитим. Онтон хаамай улахан туун оҥорбут үлэҥ туох буоларый? Ыскаап турар. Ото саамай саамай киэҥ туттар үлэм бу комод буолар. Олох комод туһунан төһө баҕар өр кэпсиэхпин бу эһээм комода. Эһээлээх эбээм ыал эрдэхтэринэ оҕолордоох эдэр ыал эрдэхтэринэ ылыммыт комодтара 60-70 сыллардааҕы. Бу туруга олох мөлтөх этэ. Били маннык самоклеющий обои диэн баар буолар этэ урут. Дэлби онон сыһарыллыбыт этэ, ол иһин ол килиэйин иин ыраастыырга уустуктардаах этэ. Э, бүтүннүү ньамах курдук буолан хаалан хааллаҕа дии, обой. Аха. Ону хайдах ыраастаабыккыный, холобура туох сүбэ баарый? Ону киһи сууйан да сатаан ыраастаабат, киһи били шкурканан да сатаан ыраастаабат эбит, ону били автозапчасти диэн маҕаһыыннарга били туохтарын тонировкаларын устар анал средстволар бааллар диэн наклеек диэбит курдук. Ол оннук ол оннугунан көмөлөһүннэрэн ыраастаабытым. Онтон холобура билигин бу краска арааһа барыта баар дии ордук хайдах эн красканы туттаҕыный? Онтон мин араас красканы бартан туттар. Биир биир краскаҕа бу именно маны эрэ туттабын диэн суох. Хаҥаттан хаҥаны боруобалыырбын сөбүлүүбүн. Оччотугар оттон тренд диэн бар дии. Этэн хартыы тренд диэн. Холобур онтон бу хыл тренда ханнык өҥ буоллай? Ханнык өҥөн дьон элбэх хайыгы буолуой реставрация бээлэр талалар маннык өҥнөөх гыныахпын баҕарабын онон ханнык өҥө хайыгы тыйдьа Онтон мебельгэ билигин. Мин бэйэм хөбүлүүрүм буолуо баҕар. Бу от күөҕү хөбүлүүбүт. Мебельгэ опсайынан от күөх араас оттенога, сырдыга, араҥастыҥыта барыта хайдара мебельгэ чуолаайдык көстөр курдук. Мин көрдөхпүнэ ити истиэнэҥ от күөх эбитчи. Уонна бу от күөх комодтаах, элеменнаах комодтаах эбиккин чуолаайдык көстөр эбит дии. От күөх диэн зеленый мох диэн. Билбит таҕыс. Сөп. Өҥнөрү хайдах бэйэҥ туох эрэ дизайнерскай навыктаах эрэ киһи тунталара була. Билигин буона киһи истиэнэтин барда маҕан буолуохтаах, бежевай буолуохтаах, эйин диэн биле өйдөбүл хааллаҕа дии. Эн бу арый даҕаны атын соҕустук оҥорбуккун дии. Истиэнин туһунан кылгастык кэпсээрэ. Аха, онтон мин бэйэм анал дизайнерскай үөрэҕим Мин суох холобур от гынан көҕүнэн баран краскалыым суох этэ. билигин туох диэн баар. Интернет, Pinterest, Instagram нөҥүө били ынырык элбэх наһаа кырасыабай маннык интерьер хартыынкалара бааллар дии. Онно били надсмотренность диэн баар эбит термин. Ону Тупсаҕай баайдык төһөнөн көстөр элбэх дии, Саргылана. төһөнөн төһөнөн элбэҕи көрөҕүн, оччонон били ол надсмотренность Күн быччыҥын хачайдыыр эбиккин. Ото холоо манна туох тите уот түөһээһин эмиэ шөй бады көстөр эбитти. Үчүгэй баайдык оонньуу. Түөһэттэн ти уота түһэрэ хадара хырдык онну хараарар кудукта. Отон ол ону бэйэтин буолбута. Ити хас сыллааҕы ыскаап турарый? Ити эмиэргэ ыскаап туһалаах. Бу ыскаап, аха, бу ыскаабы боллааны мин босхо тугунан булбутум. Объявлениенан юлааты. Да, босхо дии. Аха, босхо, аха, бу били лишь бы избавиться диэн. Дьоннор таһаарбыттар этэ дии. Аха. Ото холобур эн уһанаргар бу дьэн иһэр уһанаҕын ду или бэйэҥ туспа оннук гар ханнара гараж Мастерскойдаах мастерскойга ду. Хох, дьиэм иһигэр уһанабын. Онно чоото хытагын улахан суох буолар краска дии. Хо, бу лох сыта хуох красканан туттабын. Онто холобура Эн Инстаграм стимиҥ көрбүппэр подоконник киэнин урбут эбиккин дии. Олус интэриэһинэй эн бу подоконнигы маһынан бүрүйбүккүн. Ону көрдөрүөҥ дуо, баһаалыста? Аха, мин уопсайынан бэйэм маннык мас ойуутун наһаа сөбүлүүбүн. Бу кыратык бэлэмнээбитим. Бу остуолбун бэйэм оҥорбутум холобур. Бу анал арыыларынан туттарбын сөбүлүүбүн. Ээ, сөп. Бу маннык. Онно бу холобур бу маска араас өҥнөрүн баттын били боруобалаан көрбүтүм. Бу маннык мас ойуутун үчүгэй баҕайытык тупсаран биэрэр. Ота өйдөбөтүм. Ити ыраастаммыт, устурустаммыт маска ити эн краскалары хотон көрдүҥ, ол ити образецтары хаталлар да? Аха. Үчүгэй бат көрдөрөр эбит. Холобур ити комоппуттан хаҕаламмыта барыта ити дьааһыгын алхас маһыгар дылы ыраастаан кээспитим. Азартпар киирэммин. Ол иһин онтон була Табатта дии, ити туунан, уотунан. Итинник оҥоһулуутун бар ду? Инник инен оҥорбут туун билигин бар ду, инне көстөр ду? Оҥоһугу? Бар, аха, бу. Итини итини хайдах таһараҕыный эн мас рельевын? Бу манна бу газовай горелканан уматтахха. Ээ, сөп сөп, аха. Уматах кытаанах туохтаах дии мас сааһа. Ону бу сымнаҕас туохтара харааран биэрэллэр, онно маннык ыраастананнар олүү маннык туга тахсан кэлэр ойуута. Ото же маһын таларгар хайдах талан колор бэс бар, тиит бар, или дууп туу хайдах талаҕыный? Или хайдах баарынан буолуох? Бу кырбыыр, бу, например, кырбыыр туох? Мас. Онно кытаанах мас бастар тиит маһа бу. Онтон холобур бу буоллаҕына подставка көннөрү манна кырбаабаппыт. Бу буоллаҕына бэс. Ээ, сымнаҕас буолуон сөп. Онто холобура ити остуолуҥ тура, остуолгун бэйэҥ оҥорбутуҥ да, Саргылана? Остуолбун бэйэм оҥорбутум аха. Ты, онтон холобура ити остуол ньуурун харыстыыр курдук эн ханнык арыынан хоттуҥ уонна төһө эн өр бу остуолу тутуннуҥ суол ыйын хаалбат да? Хайдах харыстыыгыный? Бу остуолу сыл буолла туттубутум. Эмиэ маннык анал арыынан туттубутум. Ол кэнтэн олох хаҥарда иликпин бэйэтини бэйэтинэн турар. Ээ, тыый. Атаҕа ити эмиэ былыргы да? Атахтара буоллаҕына Былыргы да? Бэйэҥ оҥорбутуҥ дуо? Ох, бэйэм оҥорбутум хаҥа. Балясинаттан да? Маннык Эбэтэр атахтар бааллар специальный ээ сөп. Ото ти хайдах килейдигини, хайдах стыктыгыны, эбэтэр ким эрэ көмөлөһөр дуо? Бэйэҥ ороон дуо? Онтон бэйэм кичэллэн Аха, тугу сүбэлиэҥ этэй? Холобура? Остуол оҥорорго да? Аха. Отон кыһаллан оҥордоххо табыллар диэн. Бэриммэккэ. Сатаммата диэн быраҕан кэбиспэккэ. Холобур мин бу комодум даҕаны эмиэ сразу бастыгыттан табыллыбатаҕа. Аха. Остуолум эмиэ бастаан маннык буолбатах этэ. Барытын маннык хайдаан баҕарарбынан маннык доведи гынан иһэбин диэби курдук. Олус үчүгэй. Саргылана өссө даҕаны биһиэхэ эмиэ инникитин инник сүбэнэн тахса сылдьар. Баҕар эйиэхэ бэйэҕэр тиийиэхпит уонна тэҥҥэ тугу эрэ оҥорон көрүөхпүт дии Саргылана. Аха. Сеп. Махтал. Махтал эйиэхэ эмиэ. Аха, дьэ курдук билигин кыргыттар тупсаҕайдык эмиэ кыргыт оҥоро сатыыллар дии. Аха, кылгас реклама тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Эси төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр бүгүн диэн биэриигэ чэппиэрдээҕи таһаарыыга биһиги туох туһунан көстөбүтүй? Тутуу, ипотека, ону тэҥэ буоллаҕына көрөн харбыкы курдук арааһынай идэлээх реставратор идэлээх Масууха. Масууха. Холобур мен ханнык айтах эдэр реставраторга басыхын хөп быһылах. Басыахпын хөп Мары ону маны ылаңын да туту хабых курдугутан шуруповеры маанга тут илигер тута жудун жол. Ол курдук. Ото бир бэм мен интерхиргиибин. Ото холобур фрезаны ти барвалан көрдүң дие. Инне холобур хайдах хабяган хайдах хананы холобур ки обычно Наха крутой хананы ба. Мандык болат холобур мен бэбитте холобур киһи тугар хаңаны ыллагына дие. Оны тугар туттан көрдөн хайдара Маны хандыгын бу миэнэ, бу миэнэ буотах диэн холобур. Бээтин хайа булар курдук болар дии. Аха, оннук курдук баар этэ холобура. Санан ус булу мыхлах. Онтон киһи үгүс таҕана кыргыттар сөбүлэһэллэрэ буолуо бу тугары гынаары, истинээри тыгыннахха дьэ дьиэ кэргэниҥин аһатарыҥ, тугу эрэ оҥороруҥ, ханна эрэ барарыҥ дьэ Дьэ барыта киһи кэлэр киһи кэлэр ону киһи манна олох наллаан олорон ол билим манны барыта туох да уу чумпу буолуохтаах, бэйэҥ бэйэҕин кытта буолуохтаах. Упнар мастерскайыгар киирэн турабын сэ. Маныха була бу тэҥнэ ытар. Махтал хайҕабыл суруктары көрөргүт истэргит буолуо дии. Бу барыта биһиги киһибит уран ууспут ситиһиитэ буолар һэ. Аҥардас бу Якутия мастеровая, биһиги улуустааҕы Уйгу Чороон оһуора диэн улахан тэрээһиммит кыайыылаахтара буолар. Онон буоллаҕына мин отон киһибин мастерскойга тымныы баҕайы һэ. Ол иһин буоллаҕына таһырдьа таһааран онтон билигин үлэлии олорор. Онно буоллаҕа кини кытыйаны билигин үчүгэй баҕайытык оһуордаан-мандардаан кыһа олороргор түбэстим. Онон билигин үлэтин көрдөрбүппүн уонна оттон кини бэйэтин кытта билсиэхпит. Чэрэ? Андрей Пүрүннээн холобура тугунан уһанаҕыный бу мас уугар? Пүрүннээн кытыйа, ымыйа, дьылҕа уонна Дьэ маны кыратык көрө түһүөххэ дии, кыратык уһанаргыттан тохтуу түһэммит. Бу бу үлэлэрэ бу диэн көтүлэбит Андрей. Э, э, дьэ уонна только бу саха иһиттэрэ, онон аха. Уонна кырдьаҕастартан сүбэлээх оҥорор. Буккуну оһуора мандара олус үчүгэй оттон көрө уонна бу маннык удьаа оҥороргойун араас күрэһдэр эбит онно уустарбыт ааттара биллэр уонна таһаҥаат Арыынан биһиллэн тураллар. Кырааската диэн харыйаны хатырыгын оргутан кырааскалыыбыт. Атаак арыыта, ынах арыыта. Ынах арыыта. Өҥөн отой чөө бааһа хаҥа дии. Оһуору мантарын хантан лаҕыный? Оһуор мантарын кинигэттэ. Выставкаларга сылдьан көрөөн иҥин Хоро уран уустарга бу быыстапкалар тугу биэрэллэрий? Холор аҥардас бу хаха эрин бүттүү маастардара түмсэр түһүлгэтиттэнэн туулаҕыный? Хайдах көрүҥнээҕинэ иҥин киһи туга туһунан буочара Мин көрдөхпүнэ то мастерскойдааххын уонна бэйэтэ туспа дьиэлээх-уоттаах ээ. Уонна да бэйэҥ туох үлэһиккиний? Дьон билиэх баҕарар буолуо. Оскуола үлэһитэ. Буола маастардыыбын. Оҕолору үөрэтэриибин. Оҕолору уһанарга. Уһанарга уонна уоппаттаан. Хөбүлүүр идэҥ улаата. Аны туран интэриэһинэй диэн Өндөрөй бииргэ төрөөбүттэрэ үксүгэр бары тутуу өттүгэр өттө күүскэ дьаныһан туран үлэлииллэр. Бу удьуор бэлэх дуо эбэтэр хайдах дуо? Удьуор аҕабыт оройуоҥҥа биллэр да уус диэххэ элбэх диэни уот Түгэҕэ төрөөбүт. Бииргэ төрөөбүттэриҥ эмиэ дуоһуна сылдьаллар. Бырааттарым эмиэ бары. Һэп, уонна оттон ол сэнэн бу холобура ханнык баҕар уус бэйэтэ буоллаҕына холобур оҥостор киһилээх буолар һэп. Ол хаһырыгар эн ханнык ууһу бөрөҕөн истэҕин уонна оттон киниттэн холобурданаҕыный? Уолаттаргытта аатын сиэҕин. Уонна уолаттаргытта үбээн оҕолор. Уоннатын билиҥҥи ыччаттарга уопсайынан бу уһаныыга дьаныардаахтык үлэлэһэр утумнаан били дьарыктанар дьоннор бааллар дуу, уохтар дуу, хайдаҕай билиҥҥи уопсайынан балаһыанньа? Тоҕоннук диэтиҥ? Дьэ эмиэ ити. Аха. Аха. Эб онон хүбэ хоргу курдук туга диэххин эби холор аҕаларга, уустарга. Хэп аха. Сэрдьити курдук биһиги өндөрөйбүт, бэйэтэ уһанан таһаарбыт бу дьэрэкээн хахалыы мааны иһиттэрин көрөҕүт, хороҕо буоллаҕына арыылана илик, хорохторо буоллаҕына номнуо бүгүн эрэ отон бу кытыйа оҥоһуллан тахсыахтаах, бу ото бэйэтэ туһанар тэриллэрин көрөҕүт. Э, хата баны кэпсии түсэрэ, бу хата туохтарый? Бу резактор уһуор оҥорор. Резактор. Бу былыргы маҕаһыын хаачыстыбалаах туохтар. Ман улахан турар диэххэ Маны бу манныктар ити атыылыыллар эбит. Ээ оҥоһууту. Ээ сөп аха. Үчүгэй туохтар. Хэп. Хэп. Чэти курдук Айта. Аха, истэбит. Истэбит, аха. Уонна эһиги бэйэҕит туох диэн ханнык ыйытыаххытын сөбүй, олору кини бэйэтиттэн ото утары көрөн тураммыт туоҕар баар интэриэһиргиир ыйытыктаах буоллаххытына биэриэххитин сөп. Өндөрөй дьэ үлэлэрин биһиги сөҕө махтайа дьэ айахпытын атан туран иһиттибит, көрдүбүт олус дьэ талааннаах дьоннор бу тыа сиригэр улуустарга тайаан сыталлар эбит диэн сөҕөбүт. Төһө даҕаны куйаар ситимин нөҥүө биһиги төһө да ыарахаттар баалларын иһин куйаар ситимин нөҥүө биһиги кинилэри кытта сибээскэ таххабыт уонна биир идэлээхпитигэр биир идэлээхтэрбит кинилэри сырдатарыларыттан биһиги үөрэбит. Холобур бу билиҥҥи билиҥҥи кэмҥэ да бу бу 2000 сүүрбэҕэ дылы ханнык выставкалар бааллар бу бу сыл бүтүөр дылы туох выставката баар уонна тээн оҥоһуктарын ханна көрүөххэ сөбүй? Аха. Дөрө. Отурутаата ыһыахтарга иннэ кыттыабын ата ыраат элик. Бэйэҥ Бэйэм үлэлээх буоламмын. Иллэрээ сыл бэйэм быыстапкам буолбута. Онно Хеленевер музейга. Эп өндөрө ото бээтин туспа идэлээх, ол гынан бу бу хөбүлүүр дьарыга һэ. Маныаха буллаҕына бу Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уолун Элгээйдээҕи түмэлгэ соторутааҕыта эрэ оттон бэйэтэ айар быыстапкатын тэрийбитэ бэркэ ааспыта. Уонна Һунтаар Олоҥхо дойдутун уран уустары Оксана биһиэхэ үс сыл ынараа өттүгэр концепция олохтоммута. Онон уустарбытын түмэ тардаммыт, кинилэр бары бииргэ ситимнээн сылдьалларыгар, уонна оттон араас ити Москваҕа баран кытталларыгар, аан дойду таһымыгар кытталларыгар аҕа баһылыкпыт Анатолий Васильевич Григорьев оттон күүс-көмө буолан үп-харчы көрөн уонна оттон бу араас бырайыактары көмүскээһиҥҥэ граннары кыттаннар эмиэ бэйэлэрин үлэлэрин тэриллэрин иһин ылбыттара. Онон буллаана бу уустарга улахан болҕомто көрүллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Онтон Мария, дьэ Сунтаарга Сергей биһиги тон бары билэр Зверев, Сергей Зверев аатынан Кыыл аатынан бу культура киинэ арыллыбыта. Дьэ бу туһунан кып-кылгастык отон сырдата түһүөҥ до. Потон урон урон уустары хэгэтэн, кэпсэтэн бу кииҥҥэ киирэ буоллахпытына, кисэтээригэр выставочный улахан баай саалалаах. Онон өндөрө дьэ эн онно эмиэ айар туох кэпсэтэн кэбиһиэххэ буолан да аха быыстапкаҕын тэрийэн диэн эрэллээхпит. Уонна бэл соторутааҕыта Хунтаар Олоҥхо дойдута диэн кинигэбит көмүс сериябыт сүрэхтэннэ. Ол онно уран уустарбыт барыларын олох тугунан киллэрдибит. Альманах курдук оттон ааттарынан бу бу Элгээйи нэһилиэгэ, Хоро нэһилиэгэ маннык уустардаах диэн барыларын оттон хайаатыбыт, онон буолла интириэһиргии буолах көрүөххүтүн сөп. Итиннэ национальнай библиотека эмиэ бэрилиннэ. Оллон Хоро уустарбытын барытын кимнээҕи ханныгый диэн ыйытан билиэххитин баҕара буолаххытына, эмиэ билсиэххитин сөп. Элбэх киһи интириэһиргиирэ буолуо дии. Бу Элгээйи бэйэтин музейыгар эн оҥоһуктарын онно тураллар да. Ата бааллар ээ. Аҕыйахтар. Сакаас игин төһө киирэрий? Дьэрэ хакаас төһө киирэрий дииллэр. Ата хакаас киирэр аһара. Ону бэйэм били бириэмэ уох буолан ылыммаппын. Оннук бөҕө булаадьы киһи тон творческай киһи бэйэтэ били ис санаата иэйиитэ киирдэҕинэ биирдэ оҥорор диэннэритинэн сөпсөһөбүн. Аха. Мария Өндөрөй тон эһиэхэ бу сырдатыыга тиһигин устуугут иһин махтал. Аха, дьэ Элгээйи Төрөөбүт дойдугуттан айта. Махтал дьэ төрөөбүт дойдум сыта манна дьаһалгына ахтылҕаным. Маннык Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания бүгүн диэн биэрии олохтоон бу маннык дьону сэргэтин тыа дьонун сырдатар ыалтан уонна бу маннык өндөрөй курдук били туох диэххэ сөбүй били Кистэлэ хатан кистэлэҥ талааннар бу. Бытыгар тончон сэргэ көрөн Сөбүлүүр киһи идэлээх уонна таптыыр дьарыктаах буоллаҕына өссө дьоллоох буолар. Онон эһиги уран уус буоллаххытына, ол эбэтэр доо дьуоргутугар баар эбит буоллаҕа дьарыктаныаххытын баҕардаххытына, кытаатыҥ, ылсыҥ, барыта хатанар, табыллар санаа хоту буолар. Махтал! Олус үчүгэй устуу. Ити курдук оттон бэйэҕит улуускутугар, дойдугутугар инник курдук кистэнэ сытар талааннар баар буоллахтарына, хайаатар даҕаны биһи кинилэр өрөспүүбүлүкэ барыта билиэхтээх уонна холобур ылыахтаах кинилэртэн. Ону холобур туох буолай? Баһанан көрдөххүнэ, хас биирдии оройуоҥҥа дэриэбинэҕэ дьонно баалар баара асталааннар дии. Олор оттон бугуччу билиэхтээх диэн ботах кинилэр били дьоҥҥо бу оҥоһуктарын дуу, талааннарын дуу көрдөрөн да, кинилэр бу холобур кинилэр Опыт астааһын холобур сүбэ ылан. Маннык туох баарын элбэх киһи холобур киһи хоббилаах буоллаҕына дии. Ол хобби буоллаҕына ардыгар маннык уларыйан киһи үлэтэ буолуон сөп. Батта дии. Холобур эн сөбүлүү дьарыктан дьарыктан оннукан таххан таххан сайдан. Бу эн олох инники эйиэнэ буолан эн кэскилиҥ, үлэҥ буолан хаалан эмиэ сөп буолла дии. Оннук оннук бөҕө булаа киһи бу талааныттан үлэ гынар гыммыт дьоннор элбэхтэрэ. Предпринимателлэр олус элбэхтэр. Холобур, талааннаах дьоннору биллэххитинэ, билэр буоллаххытына, баһаалыста биһиэхэ суруйуҥ. Биһи хайаан да кинилэри буламмыт, манна ыҥыраммыт дуу, скайп нөҥүө тахаммыт дуу, хайаан даҕаны эһиэхэ кэпсиэхпит уонна сырдатыахпыт. Онтон билигин биһиэхэ сибээскэ Елена Олесова тахсыаҕа, дьэ, тарбаҕар талааннаах иис эбит, кини иистэнньэҥ эбит сөп. Ол туһунан биһиэхэ сырдатыаҕа. Елена, сибээскэ бар дуу? Дорообо, Елена. Дорообо. Здраво. Здраво. Дьэ, бэйэҥ иистэнньэҥ эбиккин дии, бу мастарыскыайгыттан эн сибээскэ таҕыстыҥ. Билигин сакаас төһө киирэрий уонна тугу хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккыный, уопсайынан бу иис эйгэтигэр хайдах кэлбиккиний? Мин иистэнэргэ үөрэтэбин. Курс буолар биһиэхэ. Базовый курс для начинающих с нуля диэн. Сатаан сатаан истибит дьоннор үөрэтэллэр. Аха. Сөп. Сүрүннээн туохха үөрэнэллэр эбитий дьоннор? Уонна хайдах үөрэтэҕиний, аан бастаан тугу сүбэлиигиний? Биһиэхэ булааны түөрт таҥаһы тигэргэ үөрэтэбин. Бастаан свитшот, онтон юбка, онтон платье уонна бүрүүкэ. Ити базовый мастары тигэргэ үөрэтэбин. Выкройкатын оҥороллор, онно таҥас тиктэрэллэр бэйэлэригэр. Аха, то иистэниэн баҕарар киһиэхэ аан бастаан туох баар буолуохтааҕый? Бу иистэнэр массыыната дуу, эбэтэр Иннэлээх хаптаах тиги уже хаҕылыан сөп диэбит да. Ага. Самое главное, иистэнэр массыынка баар буолта. Уонна желательно оверлок. Уонна баҕа наада. Ото холобур туота урукку кэминэн туох кэрэҥ араҥаардар истинэр буоллахтарына, то билигин дьаадьылар эмиэ истинэр буолан эрэллэр үһү диэн истибитим. Ото яха кэлэн үөрэнэллэр да оннук холобур. Оннук холобур баар этэ до. А, хуох, миэхэ кэрэҥ ардар үөрэнэн. Сеп, бэйэҥ хаһааҥҥыттан хаалаабыккыный? Миэнэ бу оскуолам балтараа сыл буолла. Эһиил икки сыла буолар. Син элбэх киһи кэлэн үөрэнэр, халдай тигиргэ үөрэнэбит. Уонна оҕолор эмиэ үөрэнэллэр 12 саастарыттан. Сааһынан хааччаҕы охчаппаһар. Туох санааттан эн дьону үөрэтэргэ ылсыбыккыный? Мин оттон үөрэҕим турут учуутала технология. Уруһуй черчение турут учууталабын, ол иһин үөрэтэрбин сөбүлүүбүн идэбинэн. Ото бу холор бу ыһык буолбата дии. Ото били ыһык биримите дьон барта халадайыр баахы интиктэрэр буоллахтарына, то билиҥҥи бу да эмиэ тиха тренд тренд сезона туох буолла диэххэ да туох буолла ханнык таҥас көрүҥэ дьон тугу элбэх акаастыырый Дьоннор буоллаҕына ити ыһыах буолбатаҕын иһин халадаайга наһаа үөрэммэтилэр диэххэ сөп. А так спортивный костюм модата кэллэ дии. Бары свитшот уонна спортивный стайл тиктэллэр. Э, мин тугу көрөн хардыбытым дии били ким диэн спортивный костюм этэ? Били клетчатай. Это маннык курдук гынама били ыстааннаах үөһэ өттүлээх. Комбинезон, комбинезон курдук ыстааннаах үөһэ өттүлээх уонна замоктаах. Ити ким диэн киниттэн саҕалаан инник муода таххыбыт этэ, ким этэй? Олох айбар киитэ. Олох баар баар олох кэллэҕинэ тиэҕим. Онуктары тигэн саҕалаатыгыт мин эмиэ холобур мин бэйэбэр ону хакастатыахпын баҕарам холобур маны Кигурумина этэҕин да Маны кыллыҥ да кэттиҥ да бардыҥ да. Хоох хоох. Биле ким диэн киин этэ? Джентльмен диэн во. Онно биле биир тренер диэн киһи баар этэ. Онно холобур кини маннык спортивный үөһэттээх, онно спортивный станнаах. Онно биле классика уонна туох курдук көстөр. Классика эмиэ да спортивный курдук буолла. Дьэ оннуктары холобур тиктэрэр буоллахпына, бэйэбиттэн материал дьэ эһиэхэ тиийэбин дуу. Холобура бу эр киһи хакастыан баҕарар буоллаҕына. Материала индэтиттэн буолар дуо диэн ыйытар. Хотон холоор хайдах эһиэхэ мин сакааска размербын ыытабын дуу, бэйэм тиийэбин дуу. Бэйэҥ кэлэҕин уонна размергын устаммыт выкройка оҥороммут тигэбит. Материалгын илдьэ кэлэҕин. А материалбын бэйэм илдьэ кэлэбин дьэ, туох материалтан хайбын. Саамай тугу тигэргин сөбүлүүгүнүй, Елена? Мин оҕолорум ыллыыллар ийэм кэнсиэргэ элбэхтик кытталар, ол иһин концертнай костюмнарын тигээччибин. Ордук сөбүлүүгүн. Аха. Сөп, онон аха. Аха, үөрэтиигэ ханнык араҥа ордук кэлэн үөрэнэрий? Холобура, эдэр оҕолор дуу, саастаахтар дуу? 10-12 саастарыттан кэлэн үөрэниэхтэрин сөп. Уонна аһара төһө баҕарар бара турар оннук. Ото эйиэхэ та хаамаһыйдааччылар. Эн бэйэҥ удьуоргар иистэнньэннэр бааллар дуо? А мин эбээм иистэнньэҥ, ийэм иистэнэр, эдьиийим иистэнэр, бары иистэнэллэр этэ ол иһин ону көрөммүн тэҥҥэ үөрэммитим иистэнэргэ. Сөп, Елена, эйиэхэ махтал. Бу сарсыардаттан биһиэхэ иһитиннэрииҥ, уоннатон Еленаҕа тон үөрэммит дьоннор бэйэлэрин Еленаны преподавателлэрин көрбүт буолуохтаахтар сөп. Аха, ити курдук биһиги бүгүҥҥү чэппиэрдээҕи таһаарыыбыт түмүктэнэр. Бүгүн диэн биэриини кытта эһиги күн аайы күн ахсын хасын бу талаан туһунан Талааннаах дьону тустарынан. Кэпсэтиэхпит. Евгения Арианова уонна Николай Бестинов биэриилэрин бэлэмнии аҕай сылдьаллар. Хасын 9-15 чааска хайаатар даҕаны бииргэ буолуҥ. Уонна бэйэҕитигэр туһалаах сүбэни материаллары эһи ыларгыт ылбыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Оннотон кэлэр биэриилэргэ хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Көрсүөххэ диэри.